obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kuleetera inchirende nsira krobulimi obyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse Eye Yensoko TV oboroso bwomoguse omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kyo muntu Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi Buya kegemo mwancho muligari bwa Yensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Yensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance.
kirendwali yakuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwa ikirensinyo ogosemeria nkoro World Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asumucho karatila. Asi inyagitari ya World Fit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni amarwaire. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndigunga international herbal medicine. Asinya litali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobugate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo. Anye kwa buli ubo mrembe ndwali chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya marigiti umuchobo songo kuse tuakirisime asi number 0722 245763. Ekari ya kurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono. Ekero ba irwa ma ya kwando lakini rio ya kabe wako obulimira bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sira krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana simegete ndira ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri Jumaine chinsa nibere chamuragoba wika chinsa isato asomorobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa Pathwell machine asomorobere boboremi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobo kendu
tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuli gigiga asing'inchao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asingari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Mrna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Mugusi omwancho murigereri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibore twe undango tebiwa ndabona ibore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroga wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwancho murigereri Nensoko TV egeta senambe yemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigererie Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya gusi ase chinsemo bune chena kuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ore ase chinsemo Childoret nera nyare ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba bune chinsemo chia molo aliaso mugusi yale emunetie tonyare ko batoko ire sioro no mugusi anyare ko bakoigwewa asenchera enkeranu mochia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere ariko gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta senigia Soko TV no gotochi ko batogokora igikorugia ito tonyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mochando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyare ko batogokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. ya kigimo mwanchu muri Nsoko TV ngakikwabukira sema mbia bono nande neigoto kumira na sema mbia ya bono asumurubili Nsoko bwakiri nanamono togoteba ngani kitariki 15 isatu mutinyu o gatano gatatu mwaka bw'ikirubire 2025 nemo umugusi yandonsi yasoberete nimanyete nga bwakire nanamono ense yabokire yakiamukire nanamono chinga kichekire kiria bono kunyara kwabago kweyarigani gose kweyariganira tayari kwa roseti mirubili yeli tukulia rero emagoroba bono emambia bono no kogenda se bali bakogenda bisi magoroba nali kwale gochore yangu kubeka guchioro bali bakogenda mugondo nali kwale kuligerelinga mambimbo kombe kibulio chikobako gotumeka gokole mirimo yago ase mambia bono mugusia soberete tigango kwani nyegenete nga kwabokire biya na namonekera kwabokire biya ngo kwani nga itongo mu chochi nayo nyara kabago kwerenelinga itongo noga ya sema mbia bono ase birengo biria ole bono igo mwancho muligereli ngoli birengo bie television na mbeye mo yumugusie kurukunge Nsoko TV na namona sumurubeli ole na mbeye mo gogo turo mugusi na boigo konyara kabago kurwe nkwana go chia sumugusi ekonyara kabage kumwaga cha na boigo kumanyikili kegendete kabage go kolekana ase chinkongo chenguru kwa Innocent Onyango mbia mono sana Mr. Keran Dennis ritukuligoro wantebe tikwarenge chinsemo chiria chia keumbu ase kware ko bagogosi bagachae ukanyoranga abantu niko bagendete ko babakuligiriye getaseni Nsoko TV mbia mono sana ase bali monyegendete ko bamugutumanyinga nga kichinsemo chire chingongo chigendrete nga kyabantu bamintu bagendrete na namono togoteba nga thank you so much asokoba ababwatani baitabaya ase umurubeli buna bono igese mambia bono Nsoko bwakire buna nagotebire bosi bwo monene tuachakire kera chetiri chiteka 15 nemo ntagete koraligereli bali basoire ase mambia ya bono gwetera ase umurubu ase nambeli yaito ye studio asoko nyara kabago gotobwati ase namba ite eyo korekana ese screen go se 0788666636 nigo chire isano no mwali gwa korili isato mwali omwancho muligereli einere namba okonyara kabago gokwana na into ase mambia bono wato tebia soberete ilituanyara kabato kogenda sobwa mona boigo mwancho muligereli nabo kogenda so mtandao YouTube onyara kabago stream live umurubeli Nsoko bwakire ekera waikira ase mtandao YouTube nabo kuligia Nsoko TV onyole red icon yoncho kananete blue icon ine yo korkinga tole live na namono nyara kabago gotubwati nabo igo tobasa kweba kobeke subscription yakabage kumanyinga tuachire live ilituanyara kabato kogenda sobwa moboigo bali asorwo rwagusi chi county chirichietana inegusi okogenda goika chinsemo chia Kisumu nabo kunyara kabako gotobwatia sensemeli ya omtandao amini ensemo STV ya Oscan watonyora pang nabo igo aiga sumu chu Nairobi kera wa scaniri TV yago na ko adjust area ya obiya nabo gotonyora ase platform ya Signet nech county chirichitwetana inegati yabo Kiambu Kajiado nabo igo Machakos mwancho muligereli nabo konyara kabako gotonyora goika Makweni na tebeti gukituingo ikatole ase mambia bono mugusia soberete na gotebiringa karibu sana Muranga mugusimbu ya mono sana bali mache ngumbu buna nagotebia tubwatia senseme ya YouTube ase mambia bono igo nararure ase birengo astoko batokomerana tigandarara gose naftali obokire kuruliyoma antebinga nga kiabokire se mambia bono ekogera ekerabuga kire mambi bune yeiga nabokonyoranga nale ogendete kabaka kuligelinga kiritukulia chakire Keran Dennis thank you so much nagotebinga koltonoto bia mono sana bali mogendete kaba mugutubwati Barnabas ke konge it has been a while my brother totara kwana nga ki Doha Katari agendete nabogota tebia se mambia bono Nairobi nigo togendete kaba tokora talikambura talikende kolena bwigwete nga asembe igoro eranda nero reko nakobage gotonya gekogera twaruru mutinyo uri obwato bukendu obongo kurukungu mutinyo gatano kabere ochage to mutinyo ugatana limo mwancho muligeli bonekera turo gatano gatatu chikobaga okoera
ensengo kia mukere liberera ngo nagocharire ngora mugasongo nagochore bali bakubuguri kwanya chigoti chindito Nairobi yengo chaka bali bagochibeka kando ango jei bali bagotara kwanya neji mask chino chinene nechigo bigete chiria twale korra chinga kichia drama ngange bali gochiga chabache town mambe babegete chi t-shirt nechi vest go chagaiga nabo igo ni maetenga gusise ito nare mburango na gotwere chinsemo chinde nabo gototebia sokwa bokire semambia bono asomo nenenga ki eseme yegenda teko bage kogendera ili tunyara ko batokogenda busio nabuna nagotebia semambia bono mwencho muligereri na mange ngoroberere tibosiga iga nabo igo nagotebiri ntete kora koligento ikurukunga area check on tebia soberete kira gwantebiri na manya ko bankoranga kibukwa bokire no kumakoli by the way kuruchinsemo chia musaraba bono ngangore goikerwa no muchibu orwa riboti asoberete gekogera nitakeire tumanya asoberete nabo igo eno kumochere asemambia bono bogototebia asemambia bono ikyo mwancho muligereria semambia bono yonere nchira eya moto konyara ko batoko genda busio buno mugusina koranga twanyare ko ba tugwikira ni birengo nane bono koranga twanyare ko batogosugumo bugimo bugekogera aroti buri raisi it's not easy baroro barotabwa bere raisi rekiri bagotebye se batirete nchira babonyorete igo byarengesa bali entambeli tukuligoro na ikaranste no munkwano yo memagorobe ya mekera twalenga sigetega ogukwana manganara malitogo teba ngumugusi amanye identity ya ebuna yarengeliri karo mwana ale kogende school ikenyoro kyaba involved kiro montogo kangu mwana onyalebe gacha kogende school gawo cha kumanya gukwana igesongo igoto kwanire 20 maiteliri nkora igunde kobono igese ginerego cyabo mtandao kwa igwa abantu bakisi bate ito Kisi County abanyamira bate no Minto Nyamira County bantu ba Minto kale babwate pride n'abantu n'abana babo bari go chamo baranga tigo mwana agende school by then tobwata abantu baraoneli umwana bwo Montengombe boni gande school no mwana oli oraoneli wengombe narorora irane sekenyora chiko bagago konya because bintombi bere turabe tokubuli na be okonia kwatebire ngatigamo konya mambiende nache kubuguli yokoboko kwaye abwate abalense gali egera balete igorali hard questions nabera begasi ngo sana sokonyora abantu barakore amangane kamina USA mambia bono buna nagotebia ni gokonyara ko bakogututumira ujumbe ase namba ito ya studio AUR 07 88666663 elitonyara ko batogokwana ototebia se county elioberete chaka ototebie inchende kenyuruge korokwago semonyerero county gere ya Kisi gonde SM bunge ya Kitutu chache North egere tumanyanga ngayoberete semambia bono nindo chegaiga bali bagendere ko bago sumurubeli na namonekera togendete ko batukuligelinga ningi kilikengendrete asense melia ya ensemo ye SMS nabo igaso mtandao elitonyara ko batogokwana naye torolenga kitoko genda bo igo bosyo kulende lero tigandara ko alinga nalira butu arakura matukamange tutaralikwanira director nenguli bekara bwa sembeo elio tonyara ko batoko gotebinga ningi kilikebwedete semambia bono onande tukale otabanga onye go ikaranse tense ye kiriri inyora umuntu nare osimegete umutoyo onye ko ikaranse tense ye kiriri inyora umuntu nare osimegete umutoyo abo asu ikaranse tense ye kiriri ntagete mambia bono ratatebya linganelia lirabu nkikelia yo korora ligo kubaligo kwanera asena gotebiri ngonye go ikaranse tense ye kiriri inyora umuntu nare osimegete umutoyo aso wikaranse sekiriri ekyo mwancho muligerelie namba itogere 0788666663 inere namba ito 0788666663 kirango teba double nage twin go sechi kobwatanigo ekere obego gutumanyinga onye go ikaranse yomote go ikaranse yekiriri nyoro muntu nare osimegete umutoyo asemambia bono linganelio nkiriko bali gukwanira abantu mbaroro bono mambia bakorora emete bali komanye sababu yaye boigo bamanye kiriri ekyo bali komanye sababu yaye bato bali kiremechi ya Nairobi asemambia bono era bunabo kaiga no kwabusa asamato akona gotonya gagwakira abantu guchinsinge esimi akabataina so iremere mugekogera namatali akobaga kwaruka akobaga kuligerelinga kyako yabusa muntu nali bono igese mambia bono otebi ugendo ona kwabusa galio banke ebirugonse yo mutege ko era bana siasa chinga kibune chiga
nalio bagendete ko bakorora erumbe y'abantu bakogenda nka yabo by the way bako bateye nk'umwishimiwa na kirega iga umwana wa Tarande school nande gakekera ko gendoro kwatara kwaru uri muino gwatabuli na chitakanga kiri bubero liyaya kwaru oro kwamanya ko genda guchibosio nande wataba yaya uri nere bono ngo bangorigiri narorega oyaba tabaga ali chinsemo cyanya masaria agoteba Kisumu ni kondani number 131 bija mono sana. Thank you so much. Soko ba ko so omurubeli asembambia bono litunyara ko batokoranga kikwabukire mbuya mono. Thank you so much chinsemo cyanya masaria Nyamasari URSA county ya Kisumu na namono nere bali bagukwana ni semambia bono bakateba ninga oyaore dabarwaira nilinga oyaorainya semambia bono mwanchu muligiri inere namba ya studio so yabekire message yaye eliyo tonyara ko batokoranga ngakito konyara ko batokogenda busyo una nagotebia nabo okobagugwa kesi migo chagaiga ontebie lingane lirira bwekera ko bagukolirigere link ya yoro chekera abege gukwanero onyego ikaranse tense yo moteye kiriri inyoro muntu nare osimegeto motoyo nabo tebia ase namba yitu ya studio 0788666663 elitonyara ko batogo kwana ase mambia bono na tonyara ko batoko inyurani kurende senye nchongenda ndoche kigenda teko bachiko minyoka gaiga ntagetentanganira go kora maya kirali ichi ko bachiko tigara chinka kichinsini niga chirichiro chie enseyemo nabongo nyara kabanko bugori chisimi bere isato onyara kabago korwa asekirenga kiawo nkikeliyo okonyara kabago kwemanya ekero ko igunga onye koroche osego ikaranstense kiriri unyolengo muntu naro simegete omotoyo asokonyara kabago kora narore Dennis Kukupai. Thank you so much kurichinsemechio chia tasia kiran Dennis mbuyamono sana nabondo chenga igekoire igekago buvango na kuligire linde simiyana ngakiko nyara kabage kogenda biyamono. Good morning Diana na Innocent Kirandeni sumusulubiyo sukuru na Kuru City Salams Club go ikagachuba Seitoni Kondani nsoko bwa kirembu yamono sana Kirandenis umwana mintombi yamono sana nindo chega Dennis Kukupae kurwechisemo chia tasia tuabokire buya na tomire no ntole imeya nsoko bwa kirembu yamono. Thank you so much Dennis Kukupae. By then akabatebiri mwato make clip muna babo nafta one time nabonta gete kirangorosia na inu mwara leta clip chino twachibeka sembe onagotebiri ukobeka esimi yago ige landscape nchireje kera kwa yebekire kwabeka kwaira ndiye video kwe ya kwa yonchora yaba bunaliye kwa babune selfie wakwana bunabona bora kwanere no enilinga nelirabu otomaga clip kabwate chi second ya 30 mu director itere ningo atafanya kama sisi kera kolebo igo nabo konyara koba na ego kororekana semambia bona se TV lakini obekobora bubu ya obeke yanga bya yakogarentu nabantu bakororekana senchirendo getindago tebyo chikorusie yanga eliyo wake basi lakini mineti okobeke yanga okororekana bya muntu tabale bakobeka nonya naga festigo kwanyora tete koruka ustarabe kashati tete kororekana se TV no tuligo koraigo ke senyencho chia butokira 25 nemo tigatura minyoka sinini asomutimo komo kego tweliga tukumanye ningi kegendete kulende nchina arago tebiringa Nairobi obusaga mbororo. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac
au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwegwa migirio chisemi nobosemya igirio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsi megete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango obugima n'orugendo rubwa tamange amaya n'amabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi Mwanchumulili chabutokire chiteke 32 asema mbia bona ndonse asobere tu mwanchumulili tigato ikaranse turaligereria amaya ninki kendete kabage korekana asema mbia bona nyukubwete badri na bogontebya baide na boto kuwishirie badri yengi ya kurugaiga asigeta sengi itobune nchere ye moyo gosira abasubati nigo murai bwa basubati kurwase county ya Kisii tukuli gorodori sabuli kubwaterana na barai bande banyarte ko bagwikirana asensemeyo ye county ya Kisii na mono bakanyara ko bagosira abasubati esemerobili yokurwa ebinto abirachikoba bikoranga banyara ko bakwegenderali nabo igo nigo ba tualete enkwana yokonyara ko bagokwanera igoro yoko omurai bwense Dr. William Ruto entunde yakabero muri kito Frida Kerbo nigaikiranta sensemeyo nagotorosalia orobotiro kubwati
Nomoroberio bogosira basubati oyo aliganigwa nomoraibo basubati me kaunti ya Kisii Doris Saburi bakubwaterana nerombe egosire serikali ya Kenya Kwanza oyo ikiranigwa ase skuru ya baisike ya St Anne's Nyangoge me bunge abonchari e kaunti ya Kisii. Kagokwana omusike Doris nigasegeta basubati kwegendereria chingaki abwatukira ebinto ebyo birabasire kogareya oboncheria bwabo. Mzee wanalala usiku peke yao, saa zingine unapata mama alikufa, mzee anapata baridi. Leo kila mzee ako hapa anaenda na blanketi. Kuna mama mzee alikufa usiku, mama anapata baridi. Leo kila mama anaenda na mzee anaitwa blanketi kwa hiari ya mama county. Asense moyo mubunge Jafeth Nyakundi niga aigerera serikali anene asogosira abalemi gwetera ogokeania kwirigoririo boyo lyokwene kyarigesa ligiya ligoririo boyo 2022 nejibeza ine rega yarenge 7,500 omondo yo tokonyire ligoririo boyo maka 2,500 naenda otebire mochare ligoririo boyo maka 1,500 na nyama la mimi lilie kau shilingi 2022 yarenge shilingi 30 mpaka shilingi 50 ona ega mnatoka kuana lilie kau ile shilingi 120 mpaka shilingi 150 ogende boluya gaira Kenya tu akaletire esukari yosi koruisiko, lakini mnatoka kuana bona iga ndwanya koleta sukari koruisiko esenge nchabaremi banyoliro boyo bachire mubondo batoire sukari. Moraiwa basubati me kaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi nigaene kyako bwaterana ne serikali eligoikirania ogosiroko asaine kyako lenta amagendero huetera chiabisi chiabo. Abana mbarati nyaroka bakura babana batarakura chiskuru babwata abana igotwata koratini matters abaigoli baitombara batonyorete itumuna bangina kerato bota twata abanya to kwanya abaigoli abagotu naenda mwanto twancheire kokorabo no yoresa serikali naenda uteneta serikali okoro William Samuel Ruto abarai abagokorera bante mereme ya abarai malibata byababa una internadonya toraba kugurugusia mwatoreta etutanga tubatanga ntantori kwaba ase bintu bigoto kabya serikali no atogotia una mwarera abasani baito bata nebinte bibira yo byarura sityo bisityeito asenge ntuyogo toba gutikukurwanira no gukwana mara y'abantu. Mraibu basubati me kaunti ya Migori Fatuma Zainabu Boigo nigagikiria obugesaku no gutumikwa kwa basae na komochia abarai bali bagoteba omugusita bwati omubaro isaine. Kataa kama vijana wa Kenya ni kutenganishwa kwa misingi ya ukabila. Vijana mnanisikia? Mnanisikia? Huyu Dr. William Samuel Ruto, huyu jamaa alivyoingia akajenga mabarabara, akajenga mahospitali, akajenga mashule, akajenga masoko, mmetukanwa mkaitwa watu wachache. Kuna jamaa kule juu anasema anatoka kwa kabila ya walio wengi. Anasema nyinyi wa Kisii muko wachache sana. Anatukana kijana yenu, anasema kijana yenu ako na kura chache sana. Na ndio maana nasimama hapa nikiwa mtetezi, nikisema ya kuwa makabila madogo, makabila 41 tuungane wote tutengeneze kabila inaitwa Kenya. Tufukuze ukabila, tufukuze ukabila, tufukuze ukabila. Kerubo Frida, Ensoko TV.
Onchumuligiriri oyino mulikito Frida Kerbo norwati oruoko rwa senseme yo ye county ya Kisii na koigura bara ya babete bagokwana litukuligoro omokonyi wo omurai bw'ikiama gya Jubilee omweshimiwa Fred Matiang'i litukuligoro nere niganya tukabaga kurwenkwana yaye yarengete kugikiria obusagani bwakorekana semesangirikano yabage korekana ime ye county ya Homa Bay omwanchumuligiriri na namona asanya tukabaga gukwanera asebali bakwamiririe serikali barorire bakarekoba bago saganwa chinga kichinde chonsi chiri bakora mesangerekano yabegati yabiri omweshimiwa Fred Matiang'i akwanire nonya nabo nigatebire ngano nyenere nigasanganwa chinsemo cha muluti kerale ko bagakogenda se county ya Bomet tigatoigwe ningi akwanite litukeliegoro Okwana nabariki bamangana amaya ase amagacho amanene yekiama gya Jubilee imeomucho Nairobi nomokonyi bumurai bw'ekiamekyo Fred Matiang'i ase atebire abantu mbareo raia bechinse chinde abubara bakora emirimo ase serikali gokora obusari obu bw'emitandao yekerero ase okuburuga emisangirikano yabari bakwamiririe serikali. The government has decided to now begin, in addition to terrorizing opposition leaders. If you did not know, and some of my staffers are here, they will tell you, they began a new wave of digital terrorism against the opposition. They have acquired resources from some criminal groups in the nation country, and they are accessing social media accounts of opposition leaders. These days, we get trailed, and my staffers can bear me out. We get trailed by vehicles, I believe they belong to the state, with jammers. We stop to address rallies. Our Wi-Fi is interfered with. You cannot communicate. I was checking with my staffers who were checking with the team that Rigathi Gachagua was traveling with over the weekend. They began experiencing the same challenges on the trail. And these are jammers. I believe this is the work of the state. Who has the capacity to do that? You have seen unprecedented investment in propaganda, fake news, and so on. Last week you saw a letter purported, a statement purportedly authored by Kanze Dena, the communication head of the fourth president, claiming that President Kenyatta has said he's not going to meet with Rigathi Gachagua and so on and so forth. All that is the work of the state. Now the state is investing huge amounts of money in propaganda, in fake news, and so on, targeting the opposition. And so on, instead of focusing on the challenges we have as a country. Matiang'i otebire egetambo kirekyo nabo kerachikwirira ense ya Kenya sechisegi chubugesaku aseboigo amurekeiro busagani bwenegetigwe igoro ase musangirikano olinda mwananchi ensemo ya Homa Bay. There were armed people in that Homa Bay meeting, some of them shooting. Nobody knows whether they are actually people from the disciplined groups. My sense and suspicion is that there are far too many small arms in the wrong hands in the country, which is now fueling up the confidence of criminals and criminal activity. Now, how do we go to an election in that kind of environment? I don't want to say we're asking the government. This is common sense. It's something they know they ought to do. Nonyanabo omochirie ewizara y'oburendi bw'emeyense iyo atebire yasinyire kurobokoreri asebono arure eira yoguchia komorekera engane yo amo nabarai bari bande bakwamerere eserikali asebara chikorwa enchira ebwenerete kubwatigwa. For 2 days, a rural county in Kenya is actually under the spell and control of criminals. For 2 days. And we behave as if this is normal, because the police know this. And everywhere in the country, you saw online last week what happened here in Hurlingham 1 month ago on Thika Road, 9 o'clock in the morning. Thugs closed the road and terrorized people. We have begun our final descension into chaos. The question now for us as Kenyans is, how do we approach this and what are we going to do? We are beyond condemning, beyond threatening, beyond asking for action. I think for me, beginning now, and I will consult with my colleagues in the opposition, we are going to have a retreat next week, and all Kenyans of goodwill, let us now engage our thoughts and minds on how are we going to deal with this.
Kuripoteria Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Onchumurigili orbotiuru Linet Nyambane ni gobono toko genda guikana ndese kaunti ya Kisii somurai wekiombe kia linda mwananchi okora freedom duso nere anyarakaba kagogikilia bosaga ni buli bwaba bokorekana se kaunti ya Homa Bay na anamono ni gabetega gukwanira igoro yechitaro kirichia linda mwananchi anyarakaba chigokorekana nigo bakwanete igoro yenganeyo na bakarorekana ko mocho mugabana bwe kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga nabo igono mubunge Homa Bay town yokurunga Kaluma Opondo aswanyara ko bagotebanga nabo basegetete chibaraburu monchi muligili mulikito Frida Kerbo akanyara ko bakakomerana nabasabu. My name is Frida Unduso, the SG for the National Youth League. So yesterday we experienced the death of something fundamental in this country. The fourth pillar, the political pillar of the Kenyan political blueprint in this country talks about political liberty. Freedoms that you cannot alienate from the people of this great nation. One of them being the individual political rights, the sound governance of the public, and also the representation that Kenyans need in every aspect of their political life. But yesterday, from the day before yesterday, we experienced something bizarre and unheard of in this country, in Homa Bay County. The governor of Homa Bay County is doing things that have not been done before. She has managed to make people with the same skin color as the rest of us here to attack their own brothers, not with the intention to disrupt a rally. Lest anyone says that the intention was to disrupt the rally. The intention was to capture and kill. And when you look at the people behind me here, these are survivors of attempted murder. It is not just a matter of chaos in a rally. That was attempted murder, and we will give it the rightful name. They attacked hotels. We decided to go and board in Homa Bay because we believe we are Kenyans and we have the right to do that. They attacked the hotels, not only attacked the people in the hotels, they destroyed property. And that is something we want to see people being brought to book for that. Number two, they barricaded roads. Every access point to Homa Bay was barricaded yesterday. It is very similar to what happened in Rwanda. People being blocked from accessing escape routes in Homa Bay. That was an arranged and organized genocide. You have to lead by an example. You don't have to lead like a goon. If you're a leader and you believe in yourself, just lead the people, and if you believe in yourself that you can lead us, stop using force so that we can know that you are better than others. First of all, I am the survivor of the Linda Mwananchi, on which yesterday tuliona kifo na macho, and I'm not afraid to say that so. Yesterday we were attacked and our vehicles, like one of our vehicles zilichomwa, a lot of people died there, and those ni watoto wa watu walikufa. And if you see the people that attacked us, si ati ni watoto wakubwa, they are young teenagers, and these young teenagers wanatumika vibaya. Instead of kungoja mtoto wenyewe amalize shule, unaweza munite as a youth, unachukua mtoto wenyewe unampatia silaha aenda uwe nayo mtoto wenyewe, and you expect to call yourself a leader and you want us to follow your example. One day you can retire. Ama mimi nichukue hiyo uongozi. Are you expecting from me to lead you the same you are leading me? You have got freedom to assemble. So I'm happy because they came out in large numbers. They supported us. And the song was clear. It was Wanda. Something that our backward leaders were against. So I'm calling on the Inspector General of the Police to arrest these backward leaders. One, Opondo Kaluma, Homa Bay Town MP. Gladys Wanga, our governor from Homa Bay. Failure to arrest them within 14 days, we citizens of this country will take action and arrest these people. These people clearly they have shown that they do not believe in our constitution.
Onchumurigiriri chini chinkwana chabasai babete bakururi tukurigoro bono tigatogende busiasa bagakaba mwanya getinge Heritage Council banyaritukoba litukurigoro nabo igokora umurobiri bwoko mubwate sina kumubekere gutwa uyo kurigiye kirogo cyo bugavana kurwase county ya Nyamira aselieta dio kyumbagi likumwanchera chake kubuli kiroge kyo na namono asogo chikoba gakoranga na nyara koba gakwira ibagali yokora county ya Nyamira umbagi kago kwana kera ekyo niganya tukoba gago iraniriya mbuye mono na mono nigabete gago kwane nkwana ya yase skuru yoboroso ya Nyagachi se ensemo ye wodi ya Bosamaro ime yensemo ye bunge ya West Mugirango tigatoigwe ningikiabete asensemeyo Nigo abagaka bw'amanyagetinge Heritage Council bakorawa na George Nyakundi tukoria rero bamubekera igutwa yokuriye kero kyo bugavana se county ya Nyamira umusikedi ukyombagi ase skuru yoboroso ya Nyagachi ase wodi ya Bosamare bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira ukwanekere kyombagi maega yoko bekerwe gutwa na gosegwa ekigusi nigakwaneire okobati yari bosio bwenyameni yokoriyo bugavana so mwaka 2027 Aonto buya. Nge gutwe na irumo gasoigoro. Tinge irugutwe botuko. Ena irumo gasoigoro. Pero motora noche. Inkwane romo Nyamira. Orunoti Mugirango. Tumasaba. Oraku. West Mugirango. Ena we gutwe. Kwanekere kyombagi nigo agendere ko mumochi umugabana bwe county ya Nyamira umusikamo sinyaribo kwatakana no muroberio bwo kwena na irongori go cyase aboro kiwa bakeba ECD boikongeri bagankorera abana inchabegasi Comparte simore Yaribo wewe Oriati 2027 Asima ukwe 1 Abana nero ngori bako wose na mabere Ero ngori eria ndakoraki Andanyu umwako unero mwendo nyoro ngori marako Nigo kobomo baragire bokongu gotume kwa kuboke bwa gesiasa anne mono ase ebikore byabete haburi tukuri igoro ase ensemo yo mabei. Ruto said he is going to employ many youths. Lakini kwa hivi sasa ile tunaona vijana wetu wamegeuzwa kuwa goons. And we want to tell the president, if you fail to create employment for these young people of this country, opposition government being led by our son Fred Okengo Matiang'i is ready to offer solution. Bagini gekerekyo aboriringa nerebuya umugabana bwe county ya Nyamira musikamo sinyaribo kobeka teneni gosengo mosira Dr. Fred Okengo Matiang'i goseniga gosira serikali ya RBC ya kuambia ule governor saizi lazima utangaze msimamo. Governor hujai sema wewe kama una support Matiang'i ama una support Kasongo. Wewe Matiang'i alishika wewe mkono. Saizi wewe ndio umepepea yeye kizu. Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyagachi Bosamaro West Mugirango county ya Nyamira. Sadamba Ngaroro
wetengero ngoli ya chiri kunyugu magaro batenyugu mambia togenda busyo na bunenjere ya moyo goitona no gwikirani kwa magendero ime yebunge ya bubasi yugotoka se county ya Kisii uyo bwateganga yo kurigie kirugo kyobo jumbe asenseme yo kurunga Dr. Samuel Siringi nigaraete aba ensemo yababasi asomoro bili bwo kumyoka chi kilomita 15 na ibere asebara ya nyacheki kogenda elia eta kogenda igale yo agatebetanya kobage kubikwira migesa ensi ya Kenya yanyorero bosibule chinga kyecho ekerabare koba bakumyoka sama minyoka yo nigatebire nga amagendera yo nigabwenete kobaga gwikirana nabo igo niganyare kobaga kubulia abagaka babagusi Cultural and Development Council ba moye libaga anenemona agenda bosyo anyara koba gakogenda na korango chire koba gakora ababasi muri kito Bethel machinere na ikirane tase chimbere cyo tikatorarenga ningi kiabetor litkuliga bono oyo kuriye kirogo ky'obuchumbe kurwase bunge yabo basi Dr. Samuel Siringi ninganya kabaga kubikirwe gutu asensemo yegare eriko chikoriye kirogo ky'obuchumbe ase bunge yo yamunasega singe yakorekanire asokubekera umuro ito egutwa munyakirogo bwekyombe ky'abasomi kurwase bunge yo yabo basi jo erikenara nigo abairoko boka bagaka babo basi asokumubekire gutu twanse safari yeye bono twaereye abagaka abangina abasaye gendere lyeke pindie kabaka mokore torete obogambi ase omoyo minto Dr. Siringi Dr. Samuel Siringi nigo anyaka bagakomnyaka kilomita 15 na ibero kurwase para ya nyacheki kubwata nigare yetanya kubekera migesense ya Kenya nyoro bosibule lero nigo tuabange tiko kolege nduwe ko kulobe ese para igare nyacheki iya sire korozi kuru independence tanya korozi wa pepare mpemono sana igolare tuabanga kominyoka korunya cheki mpaka igale kilomita tuamnyokire korumandire kilomita 15 na ibere kwa na chinga kecho maiga yokubekirwe gutu yo nigo Dr. Siringi anyakabuga kurira yo chwikirira magendro asebunge yabo basi wanchire kondo wonse gutayo gobasi chipasa lijikoni wasi chipai menya mache mundo tayo ogotumeka likondo lyabo basi bunge likondo lyabo sirieto lyabo basi Sirindio kondo likondo lyaza okolega ashimwanje motali nditina ando mo chumba mago chorobono na bako endasi wata nando basi injenerule kobenga asia ino mwangire nkuba zazine lyo zikorweka ngo twara inje ngoira ni sasiria basi mwangire litimo ngene ntware bintu byino okoba mwamanyire bintu byero bisirete byonzi mudayi konyora inje ngo chikobiri bona ega mwanjire gochakira lere kesundikero basi twanzire sabali yokoleta oborabu basi kero basi ngesunde temanyiriande abangine bayitonda itumundi kinje bweka mwangu mera twagamba mangana izo twabanga bobasi egende bozayo nje timbwati boke nyomba na naho kira bakaka mwaja nyomba kyonsi ya basi mwangire gutwe mwanjire wono mbwatire birange byose ngene bosyo asebone nsema yabagakabu balire yo chikomwa okoboko na kumusira sigange yae aseba mu Rwanda na kumuganiria maya kora ababasi mwairo mutumo mwamoire terento no muzaje bari twanyite nguru twabegereta matumo botu abari to bataka botama ana bamuro bakatomye bakatobota kurumaira oyo bore gira nya beiro muchume na baba ito bakora iga banyoro musibole Dr. Siringi kweiwe enkuba nebintu byonzi n'ebiwangiro itukondi yo nanyali tukelimo oro boya azo wakiriza babasi karo monta agachoru korungana nenge tukali akorira kalimo mugambi Daktari Samuel Siringi okorira kende okorira nantara choru kalimo taisa ini koko genda nandi koko chikoirana eto tage to balance kiregento anya ne para anya no moro muta kire be ko moro anya ne ra mi ta kire be kiran tiako genda kokora na ate ko kora sekete semo na sandu tige Reporter Ensoko TV kurogegare nsema yo muge abo basi county ya Kisii Bethel Machin
Mancho muligereri chiatigaire chitekaine chibe enseyamo yabono mambi goikira gabu na ikiro mweli obwa maya gwete chigutwa ngobe kuchire nabo igo mwancho muligereria ase mambi yabono nigo kiro montagendete ko baga kururi chibuliaye ituko lyokorwa obwene nekera turagende chikura chitariki 10 mutinyo gatano gatatu mwaka bw'ikirubire 2022 togatebanga nebara osio bwo bachori bwo mwaka bw'ikirubire 2022 tiga turatigira gabu na nemonekera chitigarite chitekaisa to chibenseyemo yabono mambia na kwalinga na lirabu na bokonyara ko bako wa kesi migo chagaiga onyara ko bago komanye muna lina gotebia ekera nare ko bango kwanera igoro yomote mwancho muri nare gotebanga onye ikaranstense yekiriri inyoranga umuntu narosimigete umutoyo aso ikaranstese kiriri kyo nabo konyara kabago korwa ebirengereri byaga sobwange namba ito studio nigere 07 88666663 einere namba waka esimigo chagaiga elionyara kabago gonte byenga ninkia yoro chilinga nelira buliko baliko kwanera sechitaike chitigalite ibere togote bayonyego ikaransete inse yomote inse yekiriri mwancho muligereri uinyorenga umuntu nare osimegete umutoyo onye gwikaranstance yekiriri uinyorenga umuntu nare osimegete umutoyo eliona liringa nali itolira bwa semambi yabona mangale se siasa na siasa ne bwa tayaye tigana intutura bulinga ninguri ikaranstance yekiriri na namono ninki keli yekoba keko korekana asekiriri ekyo kera tugenda tekoba tukuligereri nindo chegaiga Titanic biyamono sana. Thank you so much narolire bali mwanyara ko bamugutuma gocaga igatiga ndarara naroregete sense million ya kabere narolire biyamono sana. Thank you so much kera mu director nagonte binga nigo chigendete ko ba chisa chikomnyoka sana kera tigalete chitaikabire chibe enseyamo na nimkoboletie umuligereria soberete semambi yabono nyego ikaranstense yekiriri inyorango umuntu naro simegete umutoyo aso ikaransa sekiriri nganelyo lira bwa semambi yabono ningiri ko bali gukwanera gosaye ningiyoranya ko bago gukwanera nabo gwa kesimye se chitaike chigo setse taikeye namba itogere 0788666663 einere nambo gwa kesimigo chagaiga 0788666663 ni maite bono kuna goboka otete kwa ndero osonye mbono kwa bokire bwo ikirero ekara abantu bali babwatumurubiriye nkirakoboka kirakoboka stage entanga ni gakoboka urerambura urana kuiga chinyoni naiguchi kuvuga bano isika manyire gusuka guciro iguraga cyaye bono kayire asibali babwate uri agotebe ngandoseli naroro kuboka bono nako eni abantu matembara cyakwa nde wiki ye school wiki go cyaro nembere kalene sana iko nabo okonyara ko bako gotwali baga yago nande ande mono mwanchu muligelyo bego tumanyi kulende senyenchu narondo chiyaberense yamo kero tarachaga igati kera chiyaberense yamo tigaturamenyo kabugango nande toge tuyaliga ntoso asense mu ikigazeti. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwa ikirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinyagitari ya Walfit nere nyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya Walfit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enchire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asinya kitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate, wekere nchira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Anye kwa buli ubo mrembe nishindwali chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya Marigiti, umuchobo songo. Huse, tuakirisimi asi number 0722 245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chire igoro ba irwa mariogo muroira akora ndukura matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyenete. Obulimira bwisiro yobunda bwense kulende tali nchirende onsura krobolemi obiyoke enyoreri bagalia bene koegwa megerio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pethwell machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pethwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni?
Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mugusi omwancho murigereri ni garuete asense mo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense mo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asense ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike miaka star ngachaka gondiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kiraritukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oburuso bumugusi.
kurimira bwisiro y'obunda bwense kurende tari inchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igorio bolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi chinchira chito chige kronigo chira soko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagaren Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawe kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawe na mbe Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga buna lero Nsoko eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi Mwanchumuligili chetiri chitaka 14 maiga yensemeo asemambia bono nande togoso asensemo ichigazeti ilitokomanyinga ningi kelikagendete asemambia bono asokoboko kwanego mbwate egazeti ya The Daily Nation na boigo aiga bunoroche sepejio moelio ne epeji ntangani nigoboro gatichi bicha chikoro kiningi kelikiaba ke okorekana chinsemo cha Homa Bay boigo asokoboko kwane nimbwate egazeti ya The Star semambia bono mwanchumuligili nero nebwate ayaye au kwaniranga kia serikali egendete koba gegukinia chinguru cyomulero nakoranga bakenya mbali kobera asegesunte kolende tindinje bweka semambie nimbwato yo minto nere ase studio ngakicho ya bwakire ekyo gendete kurugoro ngendete kurugoro onye na inu mugenderete bia twabokire bia sechi gazeti chonsi tatora oro kyomurigerelia egazeti watasoko boko kwa gesemambia bono gazeti mbwate aso lituro lya lero The Standard nawe gotebanga monene tokonye monene tata Nyasaye konya Kenya monene tata Nyasaye konya Kenya semambia bono mwanchumuligerelie chine chigazeti tubwatega igase studio na namona kira tokoligerelie chi front page kira chwe togokwana boigo nindoche egazeti echete isiketa kwanireti igoro ya amanganalia yechiburaburu ni gazeti ya The Star senyenjere gukwanira igoro ya kerengo kyumuliro bunakyanyara ko bakegotari gwa sense ya Kenya swagotebanga boniga yaikira bakenye emilioni ya menu gutaisana na mombaringa tole ekwerende ya electricity gose kobekera abakenya umuliro is derived na idea enze ya Brazil yabwate kero yara ko kolegento korukunga bridging the last mile connectivity enze ya Brazil gwetera umurubiri buno tubwate Kenya last mile connectivity ya achieved almost 99% aso connect abantu 17 million nende innocent romate Brazil ne wato musitu okoroku Amazon even no nyane the surroundings y'abantu bali bamenyete Amazon banyalire ko baba okole kwerende ba
konyora electricity kendo kiarengega kongsan. Okay. Igo kero engasiti testa ya piki delenge ya ko connect ya bantu. I hope nga it is something the government ya Kenya ra chikokora egere kero muntu tuteruro gose ebinyoro bito binyara ko babikonyora ekumurira bono ekera tugukwana boigo gento naro lirege bagukwanera baruete chinamba chie ebinyoro biri bikonya bie biru goikera boni gabuna byanyara ko bikonyora umuriro ngo batore to kurigereria nande buna kwara kwanera igoro ya aso tokorusi ataba no mubwekano kurwa sense ya Brazil nabo igogo connecting se ya Kenya no muriro nakoranga ba Kenya mbali kobera segesunte kurendo mwancho murigereri tigatora chaka aso kurigereria amangana mamwamware se chigazeti chonsi ya semba mbia bono elitonyara ko batoko gendra bosio nago kumanya aso bwikiranwe gazeti ya The Daily Nation ya semba mbia bono nige kwanera igoro ya Homa Bay buna mwancho murigereria chibura burwe chichiabeta chikorobererwa nabo konyara ko bakogwe somera kigali kigasambwa gukira boni gabantu babere nigo batebekanire gusibyo bugima bwabo nabo igo mwancu murigeliye kera bande batigiru ne cingo macintindi nabo igo nindo cegalia asegazeti ya The Daily Nation ngo kwana bare igoro yagacagwa bunawe kikogenda busyo bweke gambero na kwamerelia kelige koruko mwancu murigeliya okorusigo kwaye abisi asenchera elietabwe netinga yakabaga kogenda mwancu murigeleri nigachira aseke gambero kende elianyara kabaga koranga nkwe konyare gazeti ya The Standard yesemambi abono nige kubulyo monene anyare kobaga kokonyense ya Kenya kirababegete asechibicaga lindo chomo waziri okorukunga Kipchumba Murkomen mbabegete mulike monene ase wizara yobulendi okorukunga Raymond Omolo naboyigo mwancu murigeli bakabeke bica yomuteneli bw'abanyanyimbo mu Inspector General Douglas Kanja aselingana linene bakoba bago kwanera nagoteba nk'icyumura ibwensaroche asabateneli bobulendi nyasaye bwiye ko manyete kurenda abakenya nigo bagenda tekoba bagwetera emechando emekongu togenda se gazeti ya Taifa Leo bono ngo kwana barenga kera ekebago kiabetege korobosagania ase county ya Homa Bay nigo kia etuchiri siringi chiribwinye mwancho murigero libo tukibwe gazeti ya The Daily Nation nabo igo Taifa Leo nigo babwate oroboti urwa subwagale ninchikoba ngo kumanyenga ningi kelibako babago kwanera togende gazeti ya The Star semambia bono nigo batabanga bono chinguru nigo chiaba ikeri cy'umuriro aba Kenya milioni ya menu gutaisanemo ekera serikali egendete ko bageko genda gwo cy'umuriro asebinyoro konye biye biru mwancu murigereri nabo konyara ko bago gwesomera na korumu baro bwa ebinyoro biri byanyara ko babigwo kibune chinguru cy'umuriro asbaka bago kwanera igoro yorogongoro wa Nyanza sibagatebanga go ikera bono iga abantu gwetani kiribu kimisato 20 yomo nigo bayiru chinguru cy'umuriro yani 321,010 abantu kiribu kimisato 20 yomo na 10 mwancu murigeli babeke rucinguru cy'umuriro ogenda sensemo ya Rift Valley nere bwaterane taso bwange nigo boniga abantu nabarabu kimisato na 13 kimisano isato 93 banyara ko bakonyora cinguru cy'umuriro nabo igo cinsemo cya Northeastern na jiro cincirega iga na Western gose bosongo ya Kenya mwancu murigeli bwesomere nakonyara ko bagokoranga ningi kelikeroro kira bagotebanga bono ense ya Kenya negendete ko bagekurwa sigesunteime togenda se gazeti ya People Daily ige kuboliri boliga ingige kogera bono obosagani boli bogendete ko bakorekana asemesangerekano ya gesiasa bogendete ko beke go chekenene go chia asogo choro kumura ibwense Dr. William Ruto re-election bids ya 2027 nigera chikobage kumirana nobosagani obukobeke go chekene bwesomera na koranga ningi kelkeroro kulinde se chibicha nigo chire chege suntemo no mwanchu murigero yose ko bagokoligereria ne ballot box ekera bakenya bagenda takoba bakwiyaliga nikogenda bosio nabo igongo babale bagokwanera emechandelia bakonyara ko babagwetera namono ekera bono bocholi bugenda takoba bakora keligeta bwene tutande se gazeti ya Business Daily semambia bono asense moyo boncholi ba kwanera igoro yechi kambuni komi ekigenda takoba mwanchu muri batabanga chibuate 50 no mo asemia yechitenda che serikali chweya aiga noongora agoira nande ekiraba ukwananga ti company komi ekero kogenda cross board okonyoranga nigo chibuate chitenda se serikali nande batabanga 60% of state tenders only 10 companies tuwate chimonopoly cyo kole kwerende cyo koira chitenda
aiga no lichiko lia procurement likonyara koba ligotumeka bobe goseria bunwa gosendi ndi gotegererwa to la debe innocent chu 60% maite evolinga umuntu oyole nsahali ndikaye ogocha gotenda oire nonya ne nduo mofano bwe chitendi ne birogo kero president yako move kero ko nga 60% igemine tinga no kero president yarenge Nyamira etenti eline birogo biri atumia ebiaru outside sinyamira kero muntu ono yo mubwate tende yu koru Nairobi kweta omuntu oyo Nyamira mata ali gosekisi town ndiera gocha onyora libaga liogotenda ayewe werende a supply no ena macho kunywa se presidential function. That is an example kwende ayamo number 2 no buibi bogo kolerwa gekora no bakoligeri chiba sabago cha okole kwerende go bribe the next government ebinde ibi go koruga innocent naende igorongo cho kitware ngegana babanyangao bantu batebire the government of President Ruto imetufinya sana nembe nini lakini toko batebi twatwale go joki na nyangao gaiga mwana mboka what if 2027 Ruto bogambi kera ruro bogambi mumanye ko wo mutumeke bune kyorokererie kiya na kyago tumeka bune kyorokererie kiya afadhali Ruto nkyoro chekerabe geko gara achibasa na chiga chikonya kwa assembled the next person yogochicha umuntu agotebinje ngo campaign linde ebituma no machere bigo chogocha ne biane nje ngo campaign linde na rule chibasa chiga bigento gete kego chako kareka ne kiana kwa makanyara baremi wasinigishuga ababwate bituma kwerende esto batarao nigeko gero muntu naro oyetu atenda yogo kole kwerende no corruption it the 60 te kobanga 10 farms the chikwere chitenda nile ngachire gachino senti to infrastructure chipara unatenda to chichenye no go supply chitenti as president yakwenda unatenda to chicho go supply ebinto ne binge ndikabigo chabikira chitenda nchira kanyara chibekire for the disability chiro chimanyire anabantu bari disabled chitenda nchiro kanyara chibekire cha youth chitenda nchiro kanyara chibekire cha basubati ndikaoro chanye 10 farms ne chichigo supply ndikaoro che people with disability bawocha kanyara nini riba bakore biashara. Okay, mwanchu muligere libuna kwegule sema mbia bono kigeko bagego kwane rugabu ni goro ye chitenda ni chikampani komi chiri chigenda takaba chikwenyora chitenda se serikali mwanchu muligere ligento kigenda takaba muchando monene unyure nyagosira Raila Amolo Odinga myaka ya mayanga tabarenga ngaba muraba procurement ya somu chiyo Nairobi asichi county boninga no bagenda takaba gotara ne binte binene no bagotara ne nibo ekora bagotebinga togokoa ayetangase nsemo yago seralie nsemo yago mwanchu muligere toko genda bosio tuligerelie ase gazeti ya Daily Monitor kurwa sense ya Buganda ngukwanere chinsemo chiria chigendete ko bachigwonyoro gwako konene na cancer burwaire bwa cancer chweya iri tukuligorekera naringe alia buone semenyete se menyeto muchio Nairobi asinara abagaka bagucha babera nabasai bono matokoranda gwa connect kwibunge kegendrete mugakoyo mekera ati nita aligo totebia kera bakenya bagendete ko babagukwanera mangana mange iguru yense ya Kenya totebenga ntubwa tumuchando bunabono iga osiasa iga tebetenga abantu bali bakurigino ni chikuramba bwenete gosomye mu Kenya ngakibago chikoba bakurwana no burwere bwa cancer aki abantu bakoragera abantu baragire bube tuaragire bube ndoli komanyanga ningo uragire buyang uragire bube ukoragera kwabeiro kobe ase tulensense ya Kenya igo ende ebine bintu biri byale ko babiko na kuligereligwa kera cyo yatokuligereli nga kense yabeire ase emambi yabono ekera togenda teko batukuligereli yale ase chigazeti ase mambi yabono omugako uyu is one of abagaka bali babwate wisdom irorera nge nkwani hata ate abantu abakuligia chikura abwena arate nenalimo ate yabantu bamindongo liginde chikura ninchi
wakikisha mwasimikire ndagire ngiya yo gusaba no tari na bale batebe abantu baitu batebunga kibakuragira kwana gokeigwa abande bago podium bachakanaki ninjembara wasali chipara njembara wasali kinjembara wasali abantu toerected gose abachumbe twachorete muinoga ngonyoroka muinoga because is across the road parliament na bo abachumbe bagweti amachiko parliament yoko kole porende yoko takagokili organic nini Nakitora chiro kaseke gusi. Foods. Chindagira bano kuna chege koro chetu twale gusika. Miswada gendeta korosugu. Miswada gendeta korosugu. Parliament moinoga. Libaga babwena reta korosi miswada moga ko yata beta na kino. Nkiga ko era tokoragira bobe. Tokoragira bobe gekogera endagereri tobwena reta gusimeka. Egere tokonye amadini gocha somo beroito wono ntolikonye simeka for instance ngwaroche lichiko lia roseti bwa kwara kwa ngata muna bongo kora research gandirete lakini tiga nkwanire igoro ngati gosimeka chindengu goseninki okaga neti goseni yani wono chindengu nege ntoke kwa mamoino ga ukambani karo kwa chirusio na mbeyemo warusi abantu abaiga ngakibawo chikonyora nini ebe sabe konyere number 2 ngaito chikorusi chikwerende chindengu countries like Norway babwa testo ebwata bakamana waito bakachinsaga bakekwerende protected bamaete ko sebaigene te ko sebabwate amaona alinga limo chindagere chiganchi chibore from the world tokoreke tobaoneli imagine tobekere roughly 20-30 years from now omayaka nyoranga we are importing irina kukuru Norway. It's very possible. Where are our leaders? Nere possible bintu abantu baitu bakora tigandara mukwania uyo minto Samuel Masoge ngakikwabokire. Abokire uyu mai. Mananengo te muna utoyorera. Karatona utatama ngana yega. Nando chichwe yakunya kuneranze. Ya budeireze. Innocent njera ne karogwa kwani rugo Masoge njera ne rukwira. Okay. That to make Mikey yago on Mr. Sammy Sebambia bodegera na libugu sia kuigubiya anamano motebi ngakikwabokire ngaki chingongo chigendrete kera mwancho muligeli togendete ko batokuri solfu muchando yo ni gonta getendigerelie ase chigazeti chinatikalie semambia bono ko na kuli gazeti ya The Daily Monitor ko Buganda tigandara aligereli nande chigazeti chindo mwancho muligeli nganinki chiko bachigo kwanera semambia bono kumo director nenko bali gakoligerelia abega gontebinga ninki chigazeti chichiko bachigo kwanera anamono semambia bono kera toko batokoligerelia nganinki kilikegendrete ase chigazeti semambia yechweya egero gukwana magana mange watebanga babwenete gukwana binte bitoko bigwe bimbiri komogako no muligyo enche muligye nande gabete treasury for some time agotebanga none chibese ngotoka chiroro chiko ba located yese mirobelika mineyo ejine jiko rutumundu bune bitamutamu kolende you narabeire ngakintana kuigwa you can imagine umuntu atenene ko campaign gote yaba nyina gose aba mama baito ninchi ko make sure nga mwasimekire lina gulisa ine moni lina gulie ino moni chinsaga cheino moni umuntu ngyo tamwere kure wa women rep mwanyole agenda The Citizen korwese Tanzania zemambia bonongo kwa neregoro ya serikali bunegendete ko bage ko bikemerobeli yo ko butora gose yo oko keya enibeli ko bage gotumeka asogo obolemi bwe echingo ko poultry togoteba chingo ko chikura kuli echino jirese gurubwe yo yemo iga Kenya abantu abange mbaras mate Kenya fashionable by the way ngakeya monere kiro monta atugete chingo ko imichi menge bali bariko no nabalimu atabalimu kera bamanyire se byasara bitubugete koru no bakogenda pagaswa subuli bibwe chingo ko Mr. Samuel lakini boni goira negusi ebisumu nande byagoreke byatigaire bosa abateye kera twali gwa kesa chibesa nali gutumika kuragirira chingo ko na income nale koros kuruoro enanyorete ngoko lerasara sababu ekogera yo mintu Innocent umate
ebintu binde gusono obutugi bonde gusobole mibondo konyoranga abantu bagutigana na borobo esa babwene ne lyo konyoranga bono muna chingo kechiwatebire yo konyoranga indagera yechingoko igere ya very expensive wetania nono mulimi ori omoko atanyare ko manage chingoko chiae usekera wake sabunga chingo kechiga kona chitugirega chiaikirenga kengo chioninde tari konyora value yechi ye bigari byaye akorireki alinderi chingo kechi bakasichekire sababu neringa serikali tari kurigeri mulimi oyo muzini serikali yekarocho umuntu ori ukabwate chingoko chinyinga sengenjara kagurire ndagera imbal kerie nyinge tari kuigubororo buno yondo musini yako akoigubororo tari kuigubororo buno yo musini by the way gukwana boigo chwe problem wende tubwatari tukulinde ntwakwanite naye gaiga ekero kuri Tanzania bagatenga serikali getete kubika mirobeli yarorenga kiego keya cost yendagereria abalimi be chingoko chikura kulia bagotugalende chinyoni ekitugo chiroka buna chianka to twara tiato chingoko problem neri twakwante one time naye ngamura bakorara matatu para ese njo montaga chieta akabuguri chibese korwa segete akamanya gotebanga inje chibese chiane na rosiri kurwa sobotene ngubwe chigari otebe gari ya eri tuke koreta siringi 2020 omuntu tamanya dibya zara bya matatu ogenda para wege na 20000 injiroro kwa minyoka igo kunde no muntu ogenda tekokore biashara bya byo gateba ng'ibintu oya ndumira kanjo oya ndumira police oya ndumira chikateli wona at the end of the day kwanyora yo go compete no muntu wash onyorete chibese chae chinjera chinda akabeka se ekwerende ase matatu igo naende mbiyati aho kale biashara okoboro chenya your friend akobikora utama etinga nkai kurende innocent rigereria engani ya Tanzania kere kuchikoligereri cut costs for poultry farmers ngaki omulimi Tanzania agochiko compete no mulimi Kenya if Tanzania go serikali ya Tanzania kego chiko make sure nga amangana yali kila sengaseti aetirwe gose banyali ko baba ko nyasimeka ngaki omo Tanzania omulimi Tanzania agochiko compete no mulimi Kenya bona iga magana mbuganda guru ndogwate gapi ya magena ayu amange okonyora bako import koru Uganda Uganda karona arego kora research yane ena nyolete nga Kenya pa ana mgosomu gako mugima okonyora to import tia magena close to 5 billion igonga ndobwate gapu ga ya magena eisa kobanga ntoliko import na botora ete chituke chiga amagena atoboro na serious note now aba Kenya gento karo kinga minute over all the necessary equipment over te vinta etomo produce amagena 5 billion ora chora yande kurupara Kenyan farmers they are capable, Kenyan youths they are capable na bago produce amagena lakini onya initiative bune ya Tanzania government bata ite koranga kibago kati nini cost yo kurage lichingo poultry farming go sebo tugibwe chingoko namba yamo legality feeds okay mundawo chiwake sabu chibasa ile ngago spend kurage lichingo kechi chikote chibasa ile ngago spend for vaccination nebinte ibindi chibasa ile ngago spend asa abantu muno veterinary oliwo gocha kuligereri gosema lyogona gosema rwere na rororo kwanya rumuntu gakwerusi ase that farming otabatingonya sami intate ko irani aso bwange gara turu Tanzania to irani ase chigazeti chitoga iga togenda aso bwange kara muligereri na for the benefit of time natate komanya ngi chigazeti chine chigo kwanera itukonde gwantebinga mwamate naro menyete 50 by 100 echiro igenta kwanda kuyoro neke liero gyoka koi nande no ale is a neighbor yani buoye iganye begete nga libagaria mauga ere gasimegete ebitungu muna mauga asali obo omuntu abegete akabalera nga bona nchitiga ndo sisiko decoration ya ine chinsa
muina abuno gosoka kurubo yo murango bwe jikoni eli na gwabege toro yani in short it's 50 by 100 lakini gento nkeyora anyora ko wala kuruchiro nase ngenjo yake nase ngenjo orode technology umetengo na kuchinjire yo bolime bwaitu enjera to usimeke bimeli betu technology nguna ko improve wene so abantu to isiko tenena gositukire gare the old school yokoro yo gosimeke bimeli betu still we are not going to catch up na abantu banda asebaikire muntu ramenyete town lakini abwate birengere biaye ukuyiki kukuaye ku bumugusi still tagutigeti maya igache tena koroko baka Nairobi agaranga ki agantaka gasinini nakingo kabarera bakakareta matunda gusina nchenyore ebimeri kurwaro mwancho muligere limbi yamano sana inarale ase chigazeti tikatogenda busyo chweye senjo chinga kichachire baki utarenda busyo kegyankunire naenda ka 2 weeks ago yendo bande beti wakanyara ligombo topogolere Panda kaboniga umugondo noro ekoreire utarari kana naringe natembete kuburia ngakigete kubanda yoro ingi yakora mutari gokora ekwere ndi ya 3 months ndo bate 3 months ne ekwere ndi ne taba for commercial but for subsistence kuragira consumption yali nini yangali amarabuani 3 months chikwere ndi 3 months Unaone cabbage 3 months. Njena atevu kuko konyolo li gomba njirabu otobogolera ni you see inki timaya tinkingo chikokora ose ni maombi ama nini ebintombera bine bwa kwanire bibwana rete kurusi chinga chito obotaka tokora maene pio musbati gete wasiti na roche television ya France ya mukavete ngakigete alenge gosimeka chingeni ekorende period ekera maigoro na ende chingeni chi spinach nini yaba chi skume chiga karo chi amire chiro yaye nabanda baba menyete na buga oniri bono ntwe nokonyakorera nokonyagoitana nga mugondo toyo na ndo agende gari kwanyoro mundu mugondo oraire gabu taranyokorera ninkie kebe okay toje tuligiribaga toje tukwanira igoro y'uburimi nande boigo gazeti ya The Daily Nation ye page 12 ngo kwanirira igoro y'aba Kenya ngakibagendete ko babakuburwe nchara ekera abalimi bagendete ko babakubarasara kubwatekana no gutakoriyo kuya kwa chibando ino mugano uchikoba ko gwesomera guchiabu tigancha kene ngane mwamwe erese gazeti ya The Daily Nation yese mambia bono ekera bagukwanira igoro y'ekisegi kiri cyaba ase county ya Homa Bay mwanchu mulingo tabalenga kichisegi cyabete chikorobererigwa igaiga bagukwanira igoro ya okomanyigwa baba bagotebigwa abaliki gazeti ya The Standard Daily Nation bagoteba ng'umwana siasa yo moni gagotebeka no mwanchu muligereri nere urubiretie umusangirekano bwokoroberia ngaki abarayi bali balinda mwananchi bali chikoba bagosaga nwekera basoira sense meyo nabo igo umusangirekano ndo kabiro mwanchu muligereri nigo bete gokoroberirwa sebono igaba gotebanga nigo asemesangirekane yo yali chikoba gekorekana sense meyo ebibago byanyarte ko babikoegwa kero monto chiribuinye bali banyarte ko bakonyora chinyinge gukwana bale goikira boni go mwanchu muligereri abantu babere nigo basiri bugima bwabo igati yabona umunyanyimbo oyo mwanchu muligereri ogotebekana nero nyarte ko bagakomeranwa nebibage byo ebyanyarte ko bikumwaka amagena goikakanyara ko bagako ikigwanya gitali na gusiri bugima bwaye gukwana bale ekera abantu babere basiri bugima bwabo nigo bono iga mwanchu muligereri abande batigire ne chingoma chintindi nekera abanyanyimbo batebire nga gwikira boniga bakagerwe 200 nababere nigo babekirubyara mugano yo nigo romwancho muligeria ase gazeti ya The Daily Nation asokonyara ko bakugwesomera ase page ya 4 naboigo nabokonyara ko bakonyora mugano yo omumwamu ase gazeti ya The Standard chwe yantage tokwanere asomugano yo gazeti ya The Standard ngakibaka bagokwanera igoro yobosaga ni ubwaba bogokorekana chinsemo chirichia Homa Bay gazeti ya The Standard ni ntanya gusuka kurwa tambe ende page ya 6 ngoboliere ngiyakora bakaboni gakaruma ale free yakora ntu aroche umupungo mukurweni John Kagusha kagoje mbaka ase nyumba yoboralia abu atu ko bari max akorete kwenda kwanete rie kerokende yarekanete buna incitement asate batanga bari baguchikumwakira rute kura mbanya ale ko bakubwati gombaka chinga cyabo
bali baguchikoba bagukwana one term now oyo korukunga nere nini Karuma koru twaroche avuga tumusangiririkano agote yabantu buna baguchigokora paka boniga Karuma tarabwatu Karuma niga are free eyue kogeranga nkige kogera ngakose ngayi Kenya erochigochi igo erobiya oyo ka okole gentekamo otigwa oyo ka okole the same ligoso buoyu wana serikali yekoera serikali ne irelia serikali ntisia serikali inspector general of police kango mosamoniri akole kwerende abugatwe lakini bakaboniga Karuma is a free man negento torachi koboli inki yakogera gamanganari akwanite gose incitement yabagiru kabere incitement nerere ngiya karo innocent yakonyekwana na incitement nerere mbe karo chwaya akonye kwana engaseti yentwarara innocent epeche ndanga nini elibate betenga Nyasaye konya Kenya ya Kenya na inde ebicha tobwate gaiga bechapangwana abatatu the CS Interior Kipchumba Murkomen PS Interior Raymond Omolo na Inspector General of Police Douglas Kanja. Now innocent maite ebintu binde tokonya gukora gavana gosoli nkwarara taifa leo yatebire gabu ebakanitwe irenga chirubunye abandi chirububere teatro example ke kanse bekorukwa Haiti Haiti woniga bakate Kenya ni police nkwaramba endoro gochikokonya ubwani chigangisiri there was a time gosenga kinere yarenge chiarenge darling to the government yani government yale gutumia bora balio maite innocent this word a wound eline lietali baptized in fact the right word is agang obogoletio moro ogochigoita omonto the right word gatwena toteba is agang lakini elibaligeti akalieta geteiga gatali kororekana kabeiga lakini the right word is tegang ekero Haiti the previous government mbanchete abangwana baiga banya kubatumia to suppress others konyora powers ngora eya igete serikali yo Kenya egasinyugo control the gangs rigerali Haiti asere boniga so ebintu ebyakorekanete kuri omapeiga ntorarora kwerendende ntorarora gose bantu babwatiru yani it is normal ntorarora enchera nera serikali ebwenerete gukora kwerende ebintu byayo innocent naende I think karo kwanira serikali the PS Interior olino monto ore allowed gotumia excessive powers to protect Kenyans. Constitutional powers tikakobeka excessive inachibeka excessive ngeresa why the PS yani the Minister for Interior is allowed gotumia excessive powers to protect you. How? How? Kerenga kiege ngwaroche lirikaro kende abayibi baitire abasigari Kayole bakamanga kuruoro bakaminyoka kwenda kwebisa Keno oli karanyora bebisire Keno kwende rogoro gaiga inki akolete akarangeli reke squad come and flower shout these people reke squad yo chabasekana reke squad came to kill come nduseli abantu abaga moitete koru kayo mwatamire mwasoire Keno ga inki ao korekero yeke thank you so much mbiyabono mwancho muligelia sema mbiyabono nabogotonyora for the first time tuiranire tule live as soko digital nabogonyara kabago tuligelia ya mase yamo asetogende tebono ko batugo stream bali bakubuli Facebook ngaitobere tebono bogotonyora sesemeyo ndate kwira nasule Mr Samuel chwe yora kwanire anamonongo babali bagokwanira ngakyo obosagani obwabete bokorekana gotebekanire nga omwana siasa yomo niga gotebekana kore tumusangirikana senka yaye
akabatebia ng'a kibali chikoba bagotanga gubike mikoro gutase kibara nabo igo banyare ko bagokwanira igoro ya omwana siasa onde oyo batebeti ng'a munyare ko bamoko genda munengie emebogani yonsira ase county ya Homa Bay morore ng'a abantu abu no baraire na namono ngo babali bagokwanira igoro ikiribwinye n'ikiribwibere cyabeta chikorwegwa igento bagoteba ng'a ase county yaito ya Homa Bay ntotageti koigwa onde bwensi okumachikwane kinga mbabugate igento ikoro kwe chant ya one time sekoliga liga by the end of the day siasa bana siasa bagakora whoever they want to make happy abantu babere basiri ubugima bwabe gati yabo mu nyanyimbo abantu 35 babere babere bagotebekana ng'a nigo bakagere gochikoba abandi babekirubiara abo bagotebekana nabo barenge ko babakoreto busagani amali enibo yasalekire uisa ko bagokoligerelia litukulie igoro chibiche chialenga so mtandao abande nigo bariko bagochechelia account ya Homa Bay na koyiruka a battlefront buneli ya Yemen. I think talio gochecheliwa because abantu ekero muntu oikerago tabanga ne battlefield bune ya Yemen, that means abantu baligerere barore. Yonde tekwera nase azomuske karuma ati maiti kusengo ko muske asengenje bone liete liyo maito lishade layout takuru kumusika asengenjo omorai n'umuntu ogokonya abantu bandali oyo kwanda guita abantu ekero tokuliyeria iga innocent kaluma iga batabanga muntu taba sokukwana elieta one time Homa Bay na ande constitution yaito nensira indetinga kero muntu na wa the freedom ya association kobai na political party ose kobai na umulengo ndo bwenzi ulia feel tinga ki that is where umuntu yakoretaki adisabe tiko bakulingana na maona ayo sine njeraro chobora obora iboko yenda ande kento kende innocent utakwa nabo karuma gale gotabanga abantu bonsi babe fish yani baruzi kukuruga ali azebi nongo ali asabo bonsi baru muntu ndo bwenzi gotaba one time ekarale gotaba iboni inkelinga igatagete umuntu yekarale kuruzi go nkwaro cyumuzi batiolia women rep mpungo mango boli women rep mwangale bakabona gatamanyiria asa koleteki no ale ngomo berekita koleteki tamanyiria asa koleteki asale bona iga that means inga ekero kawo chakuliki unonyo muntu tayo bakabona na abantu bande mba siretia magima bo galia it means inga egento kiale kiabangire gali kialenge kebe wetania none kitwaro chentu tweka so it is not even Yemen, is even more than Yemen because abantu bago kubona kero kweboli abantu in county kiyasale tubusine ya Homa Bay abantu bakwete na baki na Homa Bay abantu abotete kora ambantuki if I ask a question abantu tete kora ambantuki na abantu ba Homa Bay that is wanga mantuki akora na abantu ba Homa Bay mbantuki atete bamwakire chikura na bayiga bagukwa India takiata te koros ne Homa Bay eliria salekere so encherende ne ringa kaluma gata betali gete on his Twitter handle yekurkwex igali gete ngabono mbuya mono asengenjo babo sifuna mbaite tie pale rosiri na William Ruto bakaenda kwete bichorochoro bikoloteki bitarosiri na William Ruto bakacha kuikoma Bay. I'm asking a question karume kerako genda kuzi baga kutumia ne ya William Ruto ai airport ya kolino konini kuziko goze neba Wilson neba Jomo Kenyatta asago chikolandi Kisumu no William Ruto oroseti kere leader goze kero morai nkorosi ya lebinto biribya ya rosiri monta yoroseti ngaki ebinto bya Kenyatta talibero bichipare cha Kenyatta tokutara bona iga tali chia moito gutara bona ebinto things are changing lakini akaro monta ko ba reckless amorai buno ya ko ba reckless ngabona atagete ai ngabona epara babo sifuna baete para yerosi no muntu mungaweta no William Ruto that is really unfortunate muna yo minto chwe ateba oyino muntu bona igato bwenete konyora igari aire tuke kambere uzigoro usine chingende chia prison ya ndate kulibona okay ocho muligerelia kera kwigure ko rwase Samuel bunago kwa nasema mbia bone kiombe kia National Cohesion and Integration Commission kiliguru NCIC nigo kianyara ko bage kumurangelia mubunge oyo
yo Homa Bay town kurugunga Peter Kaluma anyara kobaga uchikoerera ningi kiliki abage gokorekana senseme yo mwancho muligeli negati yali agenda tekobaga korekana kulende ngo babali bago kwanera ningaki chiburu eburukane yo gose engusana ne yo yabete senseme yo ya Homa Bay asba kobaga kwanere gati yabiri byabete bigosaligu ne kigali mwancho muligeli nabo ngo babali bago kwanera ngaki abana siasa bande banyara tekobaga kwenyora asomo chando nabo ngo kwana bale igoro yabalikiri tukuri gorontu kwanete igoro ya abalikina na mono chwe yagatebia ekera tokwenda sama igeli itotogotebunga muganonde toyo ole worth your life nabo igoniga ndo chegaiga umulikyo yo mobwe gitaseni kya NTV nigago bagago kwanera ngaki ayenyore tasomo chando yo na mono buna abaliki bande banyara tukoba bakonyora umuchando asenseme yo abande bakanyara kwa bakurwa ebintu biri bya bagotumeka kolere meremo no mwali mwancho muligeli yeswa kwa bago kwanera igoro yabande kunyara kwa bagotigerwa chinkoma chintindi nigo okobago wesomero mugano yo CPG ya kabere ya gatatu mwancho muligeli CPG ya kane no bachakirete oche EPG ya gatatu ya kane ya gatano nabo igokori EPG ya gatano alimo unyara ko bago gwesomera nabo igo ekera bako nabo bako bago kwanera igoro ya siasa yo ya Homa Bay nigo bona sebi chababegete siasa ya Luo Nyanza yonsi asa maiso asabago kwanera igoro ya siasa yo na yanyara ko bago kororekana ekera bago teba bali bako bago sire serikali anaba nabo bali bakorwa asenseme ya linda mwana inchi buna bagenda te ko bako beka chinguru asenseme yo nabo igo ogosoka gwa James Orengo nakora enseme ko bage kwamelia serikali ya Dr. William Ruto bwesomere na komanyanga kisiasa gendete ko bage kolekana senseme ya Luo Nyanza kulende asobwenge tigatora igwa inkyo mujumbe bwembakasi east yokuruga babu wino abetega ukwanira negati yabali banyalti ko bagukirana asenseme yo to igwa sobwango enkwane yo nganinki kelia anyalti ko ba ka ukwana litukuligo. We went to town, we held our rallies in Homa Bay. Save for the fact that your goons attacked, killed some of our supporters, and those who died are also people from Homa Bay. It's quite unfortunate as a governor to kill your own voters, to kill your own constituents. You are boasting of roads that were constructed by the government, and yesterday we saw clearly that there are no roads in Homa Bay. Who will walk on those roads after killing your own constituents? Who will use them, the roads that you are claiming, alleging that were constructed by these defunct... Kwegule wino mujumbe okurukunga babu wino batebire igoroise gotegera statement yalenge ya umushimiwa Fred Matiang'i gagotebanga ubusagani obubono talibuli bukuruterana amagena ubugo salie ni boyoka no naso mtandao bwachire agoteba digital threats chiroro nonye namangana gotoranwa nonye ne conversation mwabwate na bego changigwa nonye ne bintu bigo saligwa distorting of information at this time. I think I can you minto we are seeing again the kato keligeli to aranga Homa Bay yale korwana. Do you know it might be a grand plan yebinte byo buraburwe ye kona kubekuwa lakini 2027 igeba angira abantu banarengende kit so nomo wose buraburwe negento keremo busagani ubu negento kya kawaida lakini there is a plan yebangire go chai gebintu biko na korwe bike lakini cyo konyoranga there was a plan tutamanyete omo bayonde gari kubolinga kikutu atometa basigari baito ya I mean IT ekenaki yani ebintu byale kwanda kurwani waiti bono nintu tukubi experience iga questionnaire ngaki na masomo bachiete kuo ikurwa IT egere bache ku apply ga was that the plan which of course totamanya tuamaite ngaki no bolendi na bachiete ko konya IT nga chiguni se cyo yonda ta ngaki tokubura kaguni is a better word igobonda kurukunga the gangs ebi bage biga iko bachete kuigeli kwa masomo yogocha ko apply ga igana goita abantu baito so amangana ega nabuto kunyarigeria sobo kobo lakini there is a plan maybe ebangire gocha korolekana busiali chinga kichobo choli bwa 2027 oyo minto murayi to kuruzi Fred Matiang'i abantu bono iga bayikire statement yabe getomete ne statement ya nena tanto bonete kuyiriria sobwagale egente ketoko na kurigeria iga bono iga tuachakire kubangwa in terms of tribes
twachakire gochokwa nga abagusi oise kurigera bono ega nga okero omonto akari gukwana akore aronje lyot na kwa statement ketega I think oje wiki bero sita tuchiaerere akamana gotaba ng'obochingo bwa monto bagukwana one time tingo kondoni ni Kericho county like nga yani nga rights cy'abantu bari bara against the government inchiyo ego chira sabanda na tikwae reason yegwae Karuma atarabwa to sengenjo igara associated ne government ekorkunga broad based when are we going to apply the constitution? That is why Edwin Sifuna karabako andachira lichabo they are saying ente kamakali korunga ki a country atwale the bad manners yeriyo yonda akwateba kira lituko bad manners yenere we are not following the constitution. Yani bono tuwabeire bune elito ko banana republic where omuntu none ko in government you can do anything okolege nto kende gionzi o akana ono muntu lizards buna this mas paraza ageta muntu lizards yakakagere lakini akagere it was something which was proved so ne linga ki still bono kama to kwa naiga makitana ko bugule ugetambo ke kende gionzi kesi yeki herete so igotoko yani nabenganga obogima bwaito bono iga igobole aligned no goteba two term akim no kwa na one term ayebono tokoretiki ay no mobisa so inki rights chito bono ego maita bono ego inchiri they are violated kuna to kwa okay chwe simambia bono specifically enkwana yoko genda gokora obosagania se mtandao bono bagoteba distortion propaganda ere se mtandao mheshimiwa Fred gatebete ibono busagani butigo bono titiboli as a fiscal meetings yoka no nyene se mitandao boni ge ni misinformation ni igere igoro sana ekaro innocent misinformation yaro mto bugate government agencies like National Intelligence Service na bako gate binki kwara gokora butuko if they want na kiwe korero mundao chikolike gente kebe about ya serikali mutandao omenyo kiwo bwate bakoma pe mate kichiji ase agakali bona tanda to ya kwani tiatora understand the role of the police na interior ministry egasi ya kipichumba na babore mondi nele made innocent gas yabanta batalio go protect one term na two term political campaign teams ega siyabantaba apart from yokoru protection because nabokuma eta nabokwaya basigari bakoira sotete kokole kwete tigaturigererite common mananchi Homa Bay mata alire ndolio rekoni biasi bia olio rekoni litokelia on this particular day 8 atasoget because of the fear na vera chikurwana because of orule tuka osono mwana orule tuka mata evirie para ere product muntu oiranie gari ayo tebanche mbogoli bituma byane gochie chiro egari tayo kale kwerende tego sambu who will protect these people because talikero muntu ole one term two term abarende barabata ete basoke bakole gasi bairane nini magoroba ngoko barenda akaro bagwiti horidi mbali ko ende chiro ngose mbali ko enda gokora obonjoreria okoba yobwoba okoba mwa teacher chipara bantu mbali gweta barabwo ngoko bakwanira that is the failure no ego take egento kende kyo malio innocent like una my colleague akwanire gaiga nkonya wakani gutole metuga tonya wakani gwe metuga kego ika 2027 something can be done moso para no ni report ya kuliku cha ICC binte bimbia kabeira ororo so it is like a normal thing karumo rangeligo na kwerende chawe chiko mondo liko rugora base mande yaringe kangaboni ga national coalition ebari get recommendation to DCI bwato mondo ebeka ngi bago murangerirwe chapa iri aho chiko chawe chiko
Page ya gatano gatatu ya gazeti ya The Daily Nation yesema mbia bono sencho chinsa chia mnyokire chweya chabere chinsa ibire sema mbia bono gachagwa bono nigo aguchikobaga kogenda busio na koranga nkwamereria leki na kiaye asa aguchikobaga ko ira na chiyu yabetege kurugwa neke gambero kigoro agukira Court of Appeal mwancho muligeli atebabu na aruse tugo bisi asogotabwati kwa machiko ise kobaga gosoma gaiga nabo kunyara kobaga koranga kianyara kobaga kogenda busio na mono mwancho muligeli niganyara kobaga ko ira ekinekyo asagoteba aire gwitania ubushahidi burese bitabu emia ya 220 ya moboigo ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano gatatu nigo bakwanira igoro yekiama gya Jubilee na KANU bigotebekana nabo birachikoba bitige kulikigwa no mulikibwe ebyama asabagoteba ngebyama ebigoikira boniga tibibwati chiobisi ase chi county njire chitabwati chiobisi cyabo nabo kunyara kobago kuligerera iga orore byama biru byanyara koba bigoikirania magani aliaga neri yo gutwara chiobisi cyabo igati yaboneke amakia UDA kiama kia ODM kiama kia Wiper Patriotic Front Federal Party of Kenya nabo igo People's Liberation Party kia enebo igo nindo chega iga ne kiama kia rigati gachagwa kenda teko igora chia bis lakini ise kobago kuligerera iga ebyama mbire bitarakirani bo igo kiama gia Ford Kenya na kero kigebekira Samaiso bagotebanga nigo bono igana kero kingira nyara kobage goikirani buya chiobisi chiri chikoba chiko igorwa na kuona chuziga West Mugirango ngorande chiobisi chia Jubilee ni nyingi sana lakini I don't know what they'll do lakini batebirie eri kuisaitie chiobisi babone teko bagotwara ojiba kuigora as a ORPP kwa Register of Political Parties eruli ineror nga lazima kire party etwale offices in 24 counties but specified even the measurements the office chimuna chikorolekana ne headquarter bune korolekana ekaro wonde binga nini KANU na Jubilee KANU tebwati offices across the county KANU matene rebwate the offices in almost every county, every district in short, every district in this country. But what their own offices, but they work on rent. So unless and otherwise they are not operational. But if you could get these are diversionary tactics. I go to bono I got the long and go to corroring aki the target in kiama kia ringe target one I got na oyo mintochu ya teba ya ngaki bono iga amana to kuligiri bono iga otokunyarra buna ayali kiringa seti lakini at the end of the day there is a target nero ebekire bosio ngaki egentuto the achievement yani ekerenga kia mangana yega na aralia yega bona iga chipe political parties echiabere named most of them buna chirigere of course lazima elichi kulibwatigwe no chipati chinjibwati offices are close 24 at least 24 counties na mugutu ara 47 but at least 24 counties so elichi kolilolio lakini ya point ne ringa ki ni chipati jiro chino nyechi airu liba kama then ko there is a period yoko agunga ki no to within these 3 months no to these requirements ngosie kwere so to me again don't go linga ki what is the achievement ekerenga kia mangana ya narali ORPP buna yache te kuru baba ni nderitu ba ale registrar alia akakora kwa ndaibisi do you thinking aki ebyame biga imbia manyire bona gana libya chakire komanya to ruma tembe zino sensori tuikere waka ase kiama getaliko ba registered like nga eliete liga ngabono ngabantu umuntu na ruchire nincendige mheshimiwa Misati olese kwendelia osobombuli bwebyama nakoranga ngakibako nyara kwa bakuligerelinga ki advisory kibako ike ORPP oyo okuligerelinga ebyamango nyara kwa bikolikigwa chwe ntaitota tebi muganondo lese gazeti ya The Standard oromonene elitonyara kwa batoko yaligani gukora seseme gazeti gekwara nindoche asepeje komiye gazeti ya The Daily Nation gukwana baligoro yekina kili kegendete ko bage kubwatani buri mu bwa rwaraka swagatebe kiombe kia EACC kianyara kwa bage kolikira ekigambero keigoro kilie ekigambere kenene bona tali keigoro Supreme Court bagabatebya au bagocha bosie ino batete ko bagotumeka lichi kobobe tiga abanyara kwa bagoikira nibune na cheli yabage kurugwa sekigambero gya Court of Appeal mugano ndakunirega no linga lideni lya Kenya lya kunire 13 trillion
naende ng'ani linga ntobwate go default goso ugutakana ugutakana kuri ukukobwate risk either go delay gwakana kwanyora twa moliru ekwende yende ekwende interest egento gyangu nira innocent nelinga 71% ye revenue ile government ye collect nigo egotumeka yani egotumeka go service ya debt. Okay. Iko nga itoro chiko cha choose into atebukunga ntobwate growth. Ni growth yake kwa mesha di ni chisota. Oto atebu wabano tigera na maene of course chisonda njia kwa netu no waziri wikega njegiense John Badi nigatebete nga Kenya bese yatokiro mubuko bachakire gusibesa otomwaka. Kiringa kya bantu bagotorora endekecho yago agukwana gaya omano minto ekero kuligereria for example a debt yetu tobwate and 71% is servicing yani amapa revenue yetu negoja 71% gekonda wakana makabeso baka toikeire to devote. What is the priority? A country into kukelire tinegende ketwala ukwana ngaki na in the next few months a shortage inko ende recover yebituma abantu bakoli. I want to ask ngaki a government ne what the priorities. That is my question. What the priorities? Chibase chichiko chia letru buna chiloni. Ngazi kiti akolire. Okay. Do you thinking ngaki kwagacha housing is that a priority? Abantu babenza ngogocha komenye nyumbe. That's a question. We must prioritize ibintu ngaki chibase chitwachira taka na let gatu chibeka sagrete because the backbone backbone ye country ano tokonyora ebitoki bitokuru aiga no revenue ekuru. If we cannot equip any near a backbone yete kuruku ngane agriculture, then what are we prioritizing? What are we seeing ngego cha koleka na maambigo asense yaito. Okay. Mogano no rabina. We ndagera ne orantete gukwanira igoro y'umungwana yo muchita kabuguria emilioni ya mo ne nusukurwa sebengi mwanchumurigeli garengereti nga chibese kinanyara kabaga guchirania kera aranyara kabaga kogesa gwetania chiguni emi elibwe ya mochimisano chichibando na namono ni gasmigete chibando chia yase chieka emerongetanebere echiabetega kombwa sensemo ya Moisprit county ya Wazinigishu namono bono ni gagoteba kende nkeyo emilioni ya enugutaisano nigo chimurigereti igabuguriti kurwa sebengi ya Kenya Commercial Bank na bono chiwese chinjirara chikuchiakana will be a serious issue. Chwea michando neroro naboigo nindigeretiga igase gazeti ngokwa na bari binte binge kyombegia TSC igoro yokoraga kulikwa yabetege guguraga abarimu bari bagendete ko bagutumeka umutandao naboiga swagatebanga nigo bagendete ko babakubuna machiko ali yabwenete ko bagagutumekwa asumwa omorokia nabogwesomera na koranga ninki kilikerore sinyencho chinga kichiachire nabagani bale asensemo ya kabiri ye studio naboigo kwanya twakunega segazeti ya The Star na ero twakwanera igoro anamono bagokwana igoro ya magendero ya serikali yaberege gokora inse yo umurai okurugo Dr. William Ruto naboigo ninki ekogere nkwana ya beyond 2030 bwenete kabage kogenda bosio nabogonyara kabako wesomera naboigo nyara kabako kuligelinga kyumurai bwensa agendete kabaga kuligia enjera agotorana ensemeli kumwamirilia bosio wocholi bumwaka kwikirubire 2025 chweya ntagete onye kobwata muganonde bwensi onyara kabaga tatebya semambia bona umugano mbwata tali uywe chingaseti bwana botogo chikolera gaiga now what I begin to care about the government allowed to use excess power to protect you. Kendo keligereria bagwakiri mbara na bako toko hivi hao. Korende innocent na ajire kulia rais chikanti chinde chimenyete bijo sana timatiko sana ngocha kunganya kuchi. Country yo ku China. Nebugate echiro whereby abantu bakwenda kuli their partners. Okay. Like una lero nchumaine echiro nkajere lero
miruka Lero Jumaine naboko nyora ichuma banyete ko aramisi maite ko bakeroka aramisi keroka bora Arsenal kwerede Shanghai China whereby abasibati bagochicha abana baruri ku university ni abamura bachicha baumerana ororo kero baumeranire abakonyora omuntu ateneine arigete qualifications chayagaiga a degree in economics emiaka gocha a tribe bono kendo kyango get sometimes abaibuli na bagwa company omumuro lo chenjere to bwatenga o mumuro mwabo chwaya gose mumuro mwabo Innocent Wangire konywama tata moko mutambo kimiruka nyandiri mwarenge China bantombi miruka na ere bwate kwene moko mutambo kimiruka aenda umere partner yae magoro babwate family kende kyabere soro butiko senkera basuri baga gore boy dararire chwese yo chialire da duba ba araya miaka ya magega umugaka ariko ba mu pastor wendo gamba no mu pastor mwabo motebyo mwana ona narali usigana ukora omate you are ayebine bintu bya okoreta njena ate ne chiro emanyekanire ra ikimiruka rero ne chiro eroro ekinegende ke ngapyo ukwana okogenda ari barwete chiro mbe manyete tigando tigera abujwe omate Innocent na kanga inete gento getenga safari rari nja etete miruka ngakike yu kana osandigerie biche omate tagwa pili bakabodo iga ntwigorete gisimiga iga ndande knows very well ngitwa beta tugukwana esinyenjo chingaki chiamenyokire nara ukurugunga Solomon Nyambegera agoteba bwakire nsoko sahi Kenya imekuwa kama Uganda na ndagoteba Sairu tu amekuwa kama president wa Uganda. Mimi ni Eric Okeiga from Bonchari biyamono sana SMS chiago atumire kurwa asense mejo kirabereka kuligeli asense mwichiko soli mwancho muligeli timu ya Kadino Tunga Musocho nige kolektivu ya ase ekeminano keli gikoruku kya rugby ama mamerelia agenda teje skuru ase chinse amego sense ya Tanzania mwancho muligeli naboyiga se bengi ya East African Development Bank bone liye korabu atani guna mangana arava tuju aigage gokwanu bya abekire gwetani chi milioni 11 ni gutaisana nemo cyo chikoba chigosira babuyi bali bakogenda kogosoria sense mejo na boyigo nabo gwesomera orange fixture chia rero ase keminane kyo mwancho muligeli senyencho chetri chiteka 12 nabagani bande mbara sense mu yakabire studio tikatuligeliye ekatuni rese gazeti ya The Standard yesembambia bona bakoboli maboli yande legislature judiciary public institution executive corruption ne rabone gendete ko unchukana na ere dragon abande babegete metu yabase burying their heads under the sand banomete abo nenjere ndakaro kuligelinga bono iga nelinga judiciary gebegete omotu amarabaime terigandre tikuligelinga mitu kibiko korekana ase or mnobo saganio bonda ru exam of mnobo saganio tuarorire different counties legislature te gukwanira entega sengencha abamo babo bali compromised na baru babegete omotunze public institutions bono muna EACC and other institutions the executive yonsi once be babegete nini esababu ekoninga ki bono gaiga tugutigiru na bakenya ngaki ngaito ngobono tugutamira like ntobwati muntu tugutamira if this institution achiko tokonya that means that the constitution is not working ekerkulire binte beyonsi bega the constitution is not working etorona waon chwe the three arms of government the legislature, the judiciary and the executive no chiregabu chionzi parliament nere gwendere tetoroseri amachiko tobwata amabebu ya lire kende te kuligereri maika the executive corruption nere nye kolete pivono kende nkeyo kogo chicha kwerende the judiciary meta Innocent afatali kirege ntoke corrupt lakini tutwale judiciary no to abuno bakenya abuno to gwenerete tutamire tikatuligere libono asense moye gazeti ye katuni yere gazeti ya The Daily Nation mwancho muligere asemambia bono politicians niko bagendete ko bakorekana babwate water can bakumulira
ndocheli ndairo kenga nengiti egunsim egendete kobera ebuguritie kebuore nesumo neroro mwancho murigeli se kabago kurigereria lia one word. Innocent, what happens when you water flower? Kobe ekukina ya bagoruko okorereta ya flourish kero ya flourish ya soki bisi ebisicha onye ne gakitogoroka liuge lirikorwa ekirire ya kori water eligo kina ya kwaki ekirire notice gun simutigabanya kwenye water tigabanya kwenye burugera tigabanya kole kwerende it will come to bite one day. Mwancho muligeli nteto kwane elingane limo sami tumakwira nesemo yakabere onkale kuligereria engiti eyo engiti nga yakobera gisinga nga yego thrive bia sina majimi so bono barosirie enso mweya yengiti yekurkuguni simu aseko kolegasi yaye buya. Okay. So ine ncherende ndabeka se nini eyo nga nonyena amagwa yuale amagwa nabakolekana munantu amagwa yubunonya roche kata yebete turoche ke kurumanyinga lakini ega ku flourish kolera tabuna liwate that means nga ne protected as amagwa yu ige protected. Mwancho muligeli chia butokire 15 nemo maiga yechinsa ibireti gatukorera butogendo mutimo gotokoira na tole na sami boigo turane na bangwana bande tonyara kabatokuligereri igoro yali agedeta siasa ya Kenya obu bago bagende tokoba boko ene kigubu nabasai ninki kelibaroche murobeli nensoko bwakire. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchirende nsira krobulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa pathway machine asuri boboremi nobotugi me yenso TV oboros bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn,
get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Mugusi omwancho murigiriri nigaruete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii, Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya Gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemya kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroga ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Mwancho murigiriri ene Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia Gusii aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho murigiriri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya Gusii asichinsemo bunaichia Nakuru. Mwancho murigiriri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora asensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Eldoret no mugusi ora asichinsemo Eldoret nenyara kwa koigwewa. Mwancho murigiriri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba unachinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigiriri asegeta senigia Nsoko TV no gotuchikoba togokora igikorugia ito tonyare koba togekora asenchera bwenerete. Mwancho murigiriri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigiriri tonyare koba togokorareria okorari kwa Nyagusira asenchera bwenerete. Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwancho murigaria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gia Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector ye chisemi kurega se obugatagati bo mocho Nairobi
abegochi county chionsi 42 ase ense ya Kenya eriokorigia kumanya na riaya agendrete ase sector yechise. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende onsora krobulimi obuyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase obolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweli nebisomwime na Pathwell Machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomuro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchumbuligili chetrisiteke 25 ne masema mbia bono nande nomurobeli Yensoko bwakire ekera togosoa asense miliende ya kabire tonyarka batogoligerelia ng'aningi kelikegendete imense ya Kenya ane mono toka batogokwanira igoro yokoligerelia ng'anga kinse itotoko yagacha chinga kechi ekera chiburaburu chigendete ko bachikoene kigwa asemesangerekano ya kesiasa ntwalenge no yo mintoga igasami sami nande ntaitokwani yomuligerelia sema mbia bono abanchwa abaligereria nane ngo bakwana sema mbia lero kotaba Nyasaye utugurire no nyobukendu bule abatoeto bomoyo na batu anchirite nga nabwate sababu tokobera na ntukire getaseni ke Yensoko asinge njuko yarigereria mangana abera atatu ali atutunge tunegesa kugetu kyomugusi. Okay. Nabo igo monchu muligereria sema mbia bono nigo twanyaraka batoko moikero yo mintonero kuruku Rogers Omoyo for the first time kwani mugusi sema mbia bono ikwabokire. Jasa malita mna Mwigulu Rogers Omoyo Onyere. Okay. Seitera aligusi Emira County aligirango kachiba ward lakini boni gamiete chinse moche maradaima no murainde baba abantu bamete no bolema no murainde bwe bichana na ndaman incoming MCA Maradaima ward. Maradaima ward? Yeah. Okay. Na igule baka ambitions chiabekirwe mwacho muligereria seba bia bodo kero gukwanera igoro y'abantu bale babwa bimenyete no bolema tote abamule abled differently. Exactly. By the way ngwada mule siasa nande no burayi mukuligirwa siasa siasa yemoje mwenyale buna yajagire kabenyeje siasa no kwebanga na inde onye tokunyara gosoka irindo tachina abantu bandi abakonyora gwatigere mega. Okay. Bono ndudole tayari 2022 ntuari nkororo kura chito ncheisana 2022 kwa linge sekemina na yobuli yowemse sekemina ni kabisa. Okay. Ona lenga namba 2 round ye chikura chichampulite 2 satoiga namba 2 onyangicha naye bono na waigo bodo. Okay. Mheshimiwa Nyangija neroro urai bono nje kunya komatebinga rinde chinga kiroje chia minyokiri aliya sako lina njena ngo bwatiriri ndeto sikia maisha ya wananchi. Asante sana degati abasai balitubwate sema bia boda se studio Mr. Sami Kwegule. Ambitions are there still. The ambitions are there. And njengo mo congratulate buna youthinga asukuriyo burayi okuno kuriye gentekia ase ntu watwalire abana inchi enkora yawe ime tari bantu bonse bakomoka bakwenda kuburi burayi. That is why okonyora nga ase 50 million Kenyans kwamara konyora usina bantu 10 bakubuli bu president as in this is a call. Talinga kumundu ndata konyara kora lakini call ni linga kero mundu chinga kichaye ngo ikachire kerenga kiyaye ikire yokora
muntu na chiago sibechingoli still baka nyasaye aigore ncheyo mbaka onyoro burai bwao sami gwatebire no kurangirigwa lakini okurangirigwa abakenya bakurangiri nowadays negero bwateke ganja kya 20 billion yogokorera a campaign yokoryo burai bwense. That's a natural statement inga na bebwenerete ko baigo ingo burai no muntu ku no gochora yani kuri is not inga muna weza ranza ko tabenga nintete kora umwako no sikurigeli kurua se bibire gocha igo kwari gwakwa maguta so nawe ko nyarikananga abantu that's why abantu bakurwanire kerogo mbakoira asengenjo mbakire maguta lakini Kenya se ikere bono siasa chito buna chiaberega asengenjo yo kuige kukobe n'abantu kunali gwegento kali oyo ndamusia yani amusia kola tabanga the bad manners in our politics abantu bachakire esero yagerira abantu bande bachira asengenjo yebesiri go seniberio monte nyoreire kwamara konyoranga asengenjo yenibo yagosukuma ngabono na nchirinte kokoraki kuburie kerogo tari aso kuburie kerogo cha kokonya abantu bari kuburie kerogo asengenjo yogutaka go protect ya mali yao mwanchi buligeli bura twachakire semambia bano kwigure ngekerogo ngori yukere urenda mali yao ngoburi ore kerogo onyara koba gugwa kwamba gutara kagenda bosio tagete mu director narambekire katuni erese gazeti ya The Standard yesemambia bano mugeni onara yeligereria tagete arantebye birengereri biyayenga nimbire bye byabwatekero ko yeligereria Mr Rogers katunere tubwatese gazeti ya The Standard yesemambia bono what comes to your mind ngikeliyo cha birengereri byao nindoche lakini tingo nya gosoma mono indoche any questions garra abantu baina mitense karo muntu raburi wate chinjara chire chindambe side karra na Kenya idekiro musaraba ali bambire kabisa yatananire iga ona as per the politics of Kenya yendo ndatebe ngandoche nga nindoche yelo dochenga siasa mbale bakolile gochekira ondi mbale ba sokiri gochekira ondinse tigangoligereri ngote bali geretse abwezo cheyele yo ntangani legislature noere ine bunge judiciary noera alia nero kujusudu mogata alafu gari babwate public institutions na chiro chino chiralia kera tubwate commission DCI institution minecho nabo igansemeli ya muino nero no executive nere agete soma na rode kabisa honege ntondo bono oyo gotaro gobolinga mabuli ande ere egagurukwa omukurumi corruption Kenya nero ngwate abege bambire yatiranete bono corruption nege ntonda tebenga once abantu bachira soburai muna weekend na temire sana gutarase ground kuboria abananchi ngaki ingiye kogera tokwenda so uchaguzi in each and every 5 years abande bagotebi toto change oburai abande bagotebi one term abande bagotebi two term one kindo cha bungeringa kero muraya bikiro ekirogo akoro promises ekera le promises mo yatebanga muna likwa bolinga umontekera tikito bori oburai agotebanga no bata chibesa no korete gento gete kwanyoranga kero umuntu uri osoiro buraye kera tumire chibese chinyingi tari kogenda gukora kasi iga kogenda ali ata yakwira ni chibese chiaye onyo imyaka 5 ya eli ekero ya elire tara akora kasi lakini chibese gento gukora kuiba mwanchubuligeli nigo togendete kuligereria aliale ase bono igase mambia bona se chigazeti nabo igo twaru se chigazeti by the way togendete ko batukuligereria aliagendete ko korekana sensemo ya siasa ase mambia bono ntai tumu director ne arambekera lingana liane lira bwese mambia bono liri nare koba ngo kwanera igoro ye mambia bono gukwana twalenge igoro yomote na namono togotebanga ondi bwensi okwenyora ga constance kiriri goikainyore ng'omuntu narosimigete motororo onde bwensi obe okonyora kai constance kiriri mbaka inyore ng'omuntu narosimigete moto yu asale se kiriri ekinse mwancho muligeria semambia bono tagete mu director akobeka gali nchake na esami naga ni komentera ase katuni ye amada kero kuligeria aiga enganga buna baura imeiga igo tokoro kiwa magega ntubuna abakenya tokoro kiwa magega chinchale chiga uroche chicha corruption chinchale chingaki igo chikubolinga nande gento kende kero gitigarite
kitigarite kiganja totungole abakenya nintu gari tobambire ase ng'encho abaomaete mbabekiri ase mosarabori abakenya nintu gari tobambire togenderete kuinda indigunjerende yonsi lakini intu we don't matter. Okay. Judiciary agotokonya igeuraime legislature etc mpaka nonyechi public executive eli twagete chitega igorari norochi. Okay. Director beke ya Daily Nation koko na kobeka lingana lirabu sebambia bono beke ya Daily Nation. Politicians abana siasa gunsim oise koligereria inengiti ekumurerwa mache na boigo nigebwate kebure ya sokiri emirongo yaye nigegendete kobenko sana basaye ninu bono tokuba tugukwanira. Yes. Mr. Rogers. Jenga tunda tebe mne gunsi ocha line dekeire amajo nya kumuru ngora nere gendete komera ocha ire green ya sokiri mesongo ne mesongo yoro tete konye beta lakini okore metie asaba na inchi jenga ndege kemonda tebe nga gunsi mi asa siasa ya Kenya ikiagera as a politician or a leader once given the chance iko kwanta okora bananchi gas kero kwanta okora bananchi gas kwagenda ali waso obisi wacha gotebanga yaya tigana era nichibesi chiane yaya tiangonyo muyi kwebanga abaki bali chikura ngo chukumira no after 5 years. Okay. Kanye sami kwa nire igoro ya bunizimu ejo nande nero tubwate binekire ngasema mbia bono kuratiga mwanchu muligereri turanyora lingana litulira bwa sema mbia bono buna nateba director itongo tubekirale ase screen egere kanye twali kwanire ntagetabageni bane banyara ko babakori kwanira lingana ndi tucha twatwara onye go constance yekiriri nyoro muntu naro simegete omotoju tenchake na sami bono ayoma statement ye gosamangana aya igago toira ninga keregentu ase asolera eroiga kosekeregentu kelioroja nkiabwato muchaka noe so injerende neringa kintu nkeyo gegetega nona ebuno kinete innocent ya twenyore tugukine taiga nona inse yeito ya Kenya buneriga our forefathers started, they had a vision of this country before we were born. Ba what the vision ye country se toiga ime bono no toiga ime kiriri ekiga no nyeki abere to kuna koinda indigwe bwato mubero omonge still omonto naro igegetense yiga oyigegete ekaro Kenya mpaka bono ga togacha tokurukwa Kenyans igongiete tegoto tebiga iga wherever you are no transfer iga manyango muntu naro chagete gente kigaro gia chagete ingyo bwena tako korekere gente kwa kenyorte gia chagete omuntu uyo iga no kwete kiriri yutige no abande kiriri to basa koyogecha wala muna ntabe nyirire to the government that we have in place. A government our forefathers in Java igegete no kurusuba bwate goro yense yiga yeto ya Kenya tari oroge nderete bona iga okuye kukunga ogwachiro isukurigere bona buna bona iga ibintu buna bikona gochenja ngwa 2024 basaye buna bacha inki bakoria they want a new governance, they want a new test bagote itobura ige tobuya boli bagosoma na babu bitabu kuruchinse chindenga ki gosebakora chi TV chindenga. This is the way abantu bakorao wona engineering ki na into engineer to igegetu ntubwena tagocha in a different way go sintu bwena takonyaro burai boko gomiense boko gomia basaye asenge njo moyiga gatebere nga abasaye na buchinguru cyaki cyamambi cyense yega lakini yakara basaye bataraye buchinguru bona iga oroche kunisi mwa basaye bona bayiru obayiru kwagacha na affordable housing ine erega za graduate instead yokomwa egasi elia somerete tuachakire kumwira ngaki vijana genda mwagache chinyumba tindabo moraye takemo toise kulige bona kana twanyorire gasi endenya ngwasome ngazeti gabe twale gutatachi ngazeti otwete nga abasaye bare koewa 2000 na 4000 ibone erenge yani nere gasi ende nande yachire yagunize mweli muno minto chwa ngaki this is a gang butwachakire create a gang twachakire kubakorere gasi abana basomete pabwene takwa uchi gasi chiri go government igegetenze ya takete ngaki efurolish ege kuzinkereke kwabeka okorereta na obarereta singinjo gusasa masomo ali ne gasi yabo bakorete kibasomerete
so aisinga omoto oyo iga bono tobwanete tigatoa omoto oyo gatonyo tugukere tonyo wote tonyo amache tonyo murera amache otueru buya ererore tabana na kega ba okay warora bajigwete nga omuikabu ko iradeli igoro yekiririo bwatire sami ko igure buraberega gukwana Mr Rogers ningana litolira bwa sembambia bono twari ko batogukwana onye gukara instance yekiriri nyora umuntu naro simigito motoyu inche gento ndatebe asiringane litkoria rero onye gukara nsete ase kiri inyora umuntu nare osimigito motoria munaboni gabasai ntu munaboni gabasai ba Kenya egento ndatebe nga I've got a different perspective muno yo mintakwana ikiagera the back injuries abante bamanyite nga no ena soburai montago tebenga nyatukuru trepugete burai moko banyora nyatukuru wasigete burai moko banyora lakini burai babo abasai babo niga ibago tebanga as long as your leader has got a vision has got an agenda yenye ina touch vijana ina touch kila mtu lazima iwe nafasi yako leki arahe bona kyo konyora basaya bangi bako soka isko batebanga those views abantu bakale babwate uno mwa tora nyorenga enyombe style yagachire nimbwate style ndanye divert ntebenga ki e design inera koleki ila match na basaya baboniga na kyo korra toko chira para toko tebanga buraibwa boniga eboko yiria mangana kale boniga toko ntebinga no bekege ndo chiko tangasira abantu as long as kwa ke umutando ke umusaya boniga abwa arasesi wono chomote binga inchwe town ya goseto no dogwate barasa na bota monyoro lakini yese ko bekege ntikia se umutandao ikugera basaba bangi Mr Rogers I'm interested gorata yakora manyasi nini kuru asore ekero kuri mutete godra tagore kiriri keliye tanga ni mosime kekene keye nabo ikiagera politics chiakare tali chiaboninga ikwaranga riri barete finance bill onye basai they are not part of it mbako nyanja kweli na toreto sa tumanyanga kimwabere part of it asesiasa yabono iga kibura burunchiroro watakoira de nganankara atebanga igotete ku umutoyo banyogeche yani barorenga umutoyo no mukoro ngatiga bageche basime komonga omwana uminto Rogers ndete go check through ekero kwaga chomotoyo ikagusekero koge chomotoyo iburi umutoyo mugusimeka ndika ugocha kwama asenge nchomotoyo no ruko igegete uyo no ruko igegete ukamana guikaga igazore the only thing okoranga ki umutoyo iga eido tware chinsa gigete chia chigocha kuna kubeta abantu bawisaranza moyo dream in a way taringa no koga chomote moyo dream in a way so that monyo rumote monyo likiriri kelimotagete injerote yo murazime ko motorero nani mu expecting aki bona yo nani mutete kutoira ni nande kuchimaega tuchiko chaka yo taking back to the factory settings atambu atawia omoto ndebe tonyogeche inate abangu moto noro nikiriringero but there is an ways abasai babono we look into different perspective yo kugenda mutu okay goja tuligero lichinjire gichinyi mwakire na kiro kigati abo ni kiri bubere ngo kikorwegwa ne kiri bwinye kubekeme kurugutopara nabo igo kuruterana ebintu bitabwene tintageto mo director ito aratuchesere nkwana yabasaye abamo bakwanete kurwase county ya Kisiri tukuligoro kubwatekana n'ikisegi kiri cyarenge ase county ya Homa Bay makanyole birengeli bya Mr Rogers nabo igo ne birengeli bya Samia Semambia bono. My name is Freda Unduso, the SG for the National Youth League. So yesterday we experienced the death of something fundamental in this country. The fourth pillar, the political pillar of the Kenyan political blueprint in this country talks about political liberty, freedoms that you cannot alienate from the people of this great nation. One of them being the individual political rights, the sound governance of the public, and also the representation that Kenyans need in every aspect of their political life. But yesterday, from the day before yesterday, we experienced something bizarre and unheard of in this country, in Homa Bay County. The governor of Homa Bay County is doing things that have not been done before. She has managed to make people with the same skin color as the rest of us here to attack their own brothers, not with the intention to disrupt a rally. Lest anyone says that the intention was to disrupt the rally. The intention was to capture and kill.
And when you look at the people behind me here, these are survivors of attempted murder. It is not just a matter of chaos in a rally. That was attempted murder, and we will give it the rightful name. They attacked hotels. We decided to go and board in Homa Bay because we believe we are Kenyans and we have the right to do that. They attacked the hotels, not only attacked the people in the hotels, they destroyed property. And that is something we want to see people being brought to book for that. Number 2, they barricaded roads. Every access point to Homa Bay was barricaded yesterday. It is very similar to what happened in Rwanda. People being blocked from accessing escape routes in Homa Bay. That was an arranged and organized genocide. You have to lead by an example. You don't have to lead like a goon. If you're a leader and you believe in yourself, just lead the people, and if you believe in yourself that you can lead us, stop using force so that we can know that you are better than others. First of all, I am the survivor of the Linda Mwananchi, on which yesterday tuliona kifo na macho, and I'm not afraid to say that so. Yesterday we were attacked and our vehicles one of our vehicles zilichomwa. A lot of people died there, and those hao ni watoto wa watu walikufa. And if you see the people that attacked us, si ati ni watoto wakubwa, they are young teenagers, and these young teenagers wanatumika vibaya. Instead of kungoja mtoto wenyewe amalize shule, unaweza munite as a youth, unachukua mtoto wenyewe unampatia silaha aenda uwe nayo mtoto wenyewe, and you expect to call yourself a leader and you want us to follow your example. One day you can retire. Ama mimi nichukue hiyo uongozi. Are you expecting from me to lead you the same you are leading me? You have got freedom to assemble. So I'm happy because they came out in large numbers. They supported us. And the song was clear. It was one time. Something that our backward leaders were against. So I'm calling on the Inspector General of the Police to arrest these backward leaders. One, Opondo Kaluma, Homa Bay Town MP. Gladys Wanga, our governor from Homa Bay. Failure to arrest them within 14 days, we citizens of this country will take action and arrest these people. These people clearly they have shown that they do not believe in our constitution. Tusiogope hawa. Wanasema hatuna watu lakini wanatupangia. Shenzi wao. Kama hatuna watu wanatupangia kwa nini? Wenye wanakuja watajionea wenyewe. Twende. Pole pole, tusiwache vijana wetu. Tusiwache vijana wetu. Wanga ni shenzi. Tusiwache Machumurigeli kwarore asema mbia bono ebio ne bintu twachakira chinkwana chiri kwarigererie kikiabeta Rogers. Yes. Mambia bono kware kwa bana yo leseli bagali okurua okomochiengo kware komochia samangana ya gendrete. Ngomochia serikali. Anemo no tenete usalama ya Kenya. Moske Kipchumba Murkomen. Na ande mno Mosae mne kiongozi na ande mno tatake tumekubobe gochia saba na injibandi. Umanye tekero muraya cholwe kirugu na bwate myaka 5 wenda kwa bana injigas, but they don't go to work. They go to do their family affairs. Lakini once they were in myaka 5 ya very young, they have done anything, they will do everything possible to retain the seat. But I want to promise the people of Kenya, batebiga engaki etore ya bono ya siasa, kali engaki yo kufosi omuntu ko matebinga vote this way, do this way. Abantu ba very nama Somali iguru na ande mbale tayari gochora umurai uri obwate vision no uri obwate agenda yoko improve the living standards of our people. For instance, tuanyora by election no rekarao. The government did everything, but the people stood with the person they want to lead them pale bunge. Kwa hivyo wananchi wenzangu ngobate binga no ina mangana yambo chako genda gokorega ni ria barai batarakoraki batarakore mirimo bate bete ngoro sibari chipara ngoro sibari chiskuru abana bagende skuru basome abantu by people living disability babe considered, but they have never done anything. No any percentage they are having 20%. So they are doing everything possible to retain the seat. But I want to tell them next year, what they do, everything they can do, they must go home if they barabia bagate. Barabara kolegas, onde wensi, uma tegendo siasa ya nesta ngonya kora. I don't do politics yokura momonto
usiyo kwa chacha muntu. I do politics like this way whatever. If you were given the chance, you promised you are going to build a road. Epare yiya chete chibese chiri kwa chiri divert wakore binte byao. Bono kwa rode siasa ya beri range na nengo ndiko promise bintu binde. Bono kwa sino kigo cha 790. Bono kwa lete burukano negaiga neri abananchi ba divert ko chia se burukano erinde chikura chiko ikabakore kuma itebako tabanga ngo ibabali lakini round ye no kwa temamba kwa tena. Okay, tigangende sami ekero kurigeli chibichechi kuro chisemecho na young leaders ba kwandire nabo igongwaligelia se gazeti ya Taifa Leo bagoteba kila muhuni alipata shilingi 1000. Mwana minto ni era se egento yo kwa boimono ekero kere kunyarikana nga abasaye baite inere gasbalige unati kitakota balitangani obo ene bwa basaye baito use in our constitution ne wa the provision izo kurigelia article 38 article 27 33 37 na article 35 na 55 nere ibwate rights chito bunantu aba Kenya gusaba sai right entangani right to vote nto bwato obo ene bolibunga yani gose chinguru choko chorumura yo itokoretaki totagete nto bwate right to participate in politics siasa yaito lazima to participate na muntu ari kokochorera na yubwene te ko participate nere bantu bako ku freedom yabo ba participate useba baleso umulengo uri bakorteki uri kuna bakero umuntu ayigwete asengenjo ye each vision na the mission y'abantu ababwata the right to join a political party or the right to contest for office buno mitoro jase abwate right yae ngaki ekero nakiata tabranga ngo ndale kuboli ekero go enini gachuba ward so bongachuba ward so ate munelia ate banga erega otisaidiri ngaki right yae gose ororere ngaki oboraibwae asara bakole buyanga ki imara daima nwekero no hakubo idala ndo what a right yo kwa sembo una linda mwananchi bachiete kwa sembo we have that right ekatoligento is not a favor the government yebona to egazi government is to protect people inga alias mo kwanda kwa sembo gusemo kwanda ko mutwaro mukutano ino imubwate amangana mochi kokora narali that's why moko ande mwaye guli rube nganto tete kwa semboga na linda mwananchi izo kuligeli tadi ngabatabu atali rube they went even oyo ndibwe ko manyane went baka Homa Bay akaye guli rube aka notify the police izo ndinga ruba you notify the police ngangoche tori kutwaro mukutano ga so chira itiecho that the information to access information usibune information yetokonyora aka ikamuna basa ba kwane ba we have that right kumanyanga ibirangale byabonga kibortaki ngakibire so inkinda yetagoteba the right to petition the government, that's not a crime. Whatever ngaki government ya kolire keneke na ntu buna basaye gosebuna buna bakenya ntutageti we have that constitutional right. Okay. So muchando tuyo asa ni yega no gwoba boli abantu barolinga batagete kogokia batagete kogokia oyo omoske William Ruto nga ntoka enderete gas tuli kogokia William Ruto asoguita abantu bande William Ruto nena tatachi kwake ruchikura tali abantu bali ogoita ngana barabunga bono mbale ngoche kwake William who knows it's only a stupid person who doesn't change his mind or her mind. Okay. So inkinda whatever abantu abayiga you look for a way yokubakwanira because you have the whole here ko convince abantu abangaki nonye ko one time wa intunto bwata two time and this is 1 2 3 totaite kokora umuntu aba convinced ojoin. That is why Linda Mwananchi has convinced people nabantu baroma totarusi umate two time. There is only because they are aligned to that vision ya two time na bande bare aligned to that vision ya one time Linda Mwananchi na United Opposition. So inkinda ite koereza gaiga right of equality na anti-discrimination tebwenere tikutoka in our country because our constitution network all those rights and we need to represent our people accordingly totabuati ngane favor to kwa ose government okay chetire mwanchi muligire chiteke 50 na inyama ga ichinsebira semambia bono Mr. Rogers ekelo to kuligirelia bibionsi bigende ta sense ya Kenya bono iga watebirenga ne serikali ko bage ko mochigura kini bono tuligirelia basaya aba bakonyora chiribwinye chiribuibere
watebire mutete guchake conversation yenyi gose mugendetie conversation yenyi lakini abasaye nande babulire bachire ko ba manipulated bono no bako ba controlled no bako beke mikuru gutonjera no bagocherera their mothers baba batata babo baiseke bamwabo abantu bwa tobolema batali konyara ko bako gendesi bako genda guchi really abasaye aba what is happening? Asante sana si question yengia inje mna Rogers Omoyo ingaki na abira se siasa kugenda para gose kuba hired for goonism is your choice kwa sababu this thing imekuwa na ndege ndio yakoleta aswa goonism weye na senye into the harsh economic ye country to ya Kenya almost William Ruto being one of them I was supporting kwa sababu alikuwa amekuja down to the people etwale kwa ndari Karen utotevinga nje mnango be kuburai etogotigana igorari tochararia sabana ntonya tugumukeni igoro ekera abugata abanda babaye batakire ku push agenda eri ya obaeresire ya soira sama nyinga imi once he entered in the office akarusia abantu bari konya chake na Barabu Foundation pamo akabeka bari babwate agendas cyabo bari babwate vision cyabo bagacha bakabaki gocha ko basemia bacha ko sona na agenda kiti cyabo ya take a long time bono konyoranga onyo promise ti nga bottom up ngoro siari bichana anse korunsi abeke chibeso muko bakoreki abananchi bagendete na maisha yao bya lakini bono kwanyorire o divert ya agenda eri ochakire kurangeri competitors bae elinda guru for 2027 njege nteke muna bato y'abananchi ba mintu gusaba saiba mintu you have got a right yokobera sense mu yao ya siasa uranyare kobera lakini kogenda para guchiri bunye gosechiri busano you are calling for that na ande michando kwa ni familia yao tali abana siasa bali bakoreki bali ba kurangeri tali bagucha ku support gusaba family yao nero ko imichando igege nare gusaba iga muna boniga sitwekere boniga youths bali ko yubaga bachangie in the government projects people with disability bali ko yubaga bachangie in the government projects for instance ko nyoro mukuburari obwenta wa point gusene kichana gete ne bichana binde akoreto umuntu uri obwata uhusiano nere amubekari mune pipette banyale igendo kaliyo kijana kyale konyore ne kigendere na maisha ye obekira umuntu umwa kwanyora ba ebichana twabire idol okay ekera tugire na samigo cha sole oise kuligiri boni ge conversation igendete igege kira tukwa na igoro yobo bago bagendete bakoreka na siasa last time 2024 kiro monte kirago getenga a conversation yense bake change no murayi yensa gateba we must change this conversation abasaye bagakwanira ibintu babwate paka bakagenda so mtandao OX murayi agachago bagina barabwa ko batebinga ibintu imwatebire binye tororenga kitogokora abasaye where have they taken the agenda ili bari gukwanira iyo Mr. Rogers yate abantu bwate agenda yabo where is the agenda amano minto abana bake abana basaye ngwaro chentu yakora kandi 2024 abasa bange mbasiriti amagimabo asengenje kurwanira obayena bwabo nasengenje yokororanga ki injira nere county egose country yaito ebweneta korawa nasengenje obale mu no bale bubo burayi barucha ikanyarekana bagasoa para asengenje yokurwanira obayena obu batimba iriringa no bayena bakurwanirwa ngwaro chegalia igo barugitu criminals. It was obaru to criminals inga criminate chacha abataliba and batali nganda tali abakenya umuntu naro ko investigate oso okubeta chisindani kurumaga but yusu kuligere ibintu bare ko nini batagete murayi wensa akole akabarangeri ngaki inchungu tukwanerana there is a time no ne bibire odabanga ki you come yesa gatanga come and reason together utoisaranze tukwanerana entuase wana kero murayi bwensa aleta sengencho abeka basaba sengencho yugukwanira na barabo akaba no murayi ulia utete kubakwanira guchia sama tabo takwa kwane tukuchia chinkoro chabo umateta botu nero rekero munda gukwanira guchia sama to nekera gukwana guchia senkoro yao so ikanyarikana ngabasaba ekero banyora ekero yonda abaturiza bayira akamanya ngabono baputurize bakamanya na intu enjere to guchikosona negeti igonko genda tuli guitwa bakarivolti bagatabanga bono asengencho yaya
no onde no nyolite ngana li broad based yachete Raila Odinga agataya basaye ngaki bamindekanye tigango tuligirige ntike from a different angle akagenda agateba agareta experts babo mbadi babo yonde babo jo bagachanga na experts egere bakonye government yekole echake okolibuya muna basaye bataide which has not lived to expectation bona yomna to kwana iga inkindete koleto buswa bwa basaye tukuliara igentundete koleta neki ganga bono iga egento kigenderete gusaba sae taringa bachiete bagatika agenda iri abo babwate agenda yabo obaje push to 2027 nga nonye muangire kotokolera buno kuwani goito kwarenge ninga ni director yao eto postili yabo na bago translate kuchise keuti aseke tabu ya first Samuel 8:18 buno ndabanda tokwana na bago post yabo to mayewe kwanira inkinda etokoteba oburayi oboiga bono tubwate litukolia rero no burayi abakenya batakoletiki unpopular leadership. It was popular, yeah. It was popular, but it's unpopular leadership. Why? Because the promise chiria no nyino musubati tikandu example ketalinga usenta tekwanda isiko ya topic no musubati abasubati mbale tailored in a way they listen ya mangana ali ko bataina bako bwati ekara barayi bago chabako tutaya mangana ali tuata koraki tuategerera tuaba believe and to trusting anko anda bale ko tokolera amangana ali bako riki batotebi into ine trust yetu because turikunya ko gechi muntu taramwa borai wana kare bayi wo borai you sing and bono amangana ali batebe tali ara koraki tali ara kolekana inki tobwenete gukora buna basaye neringa bono gatali sigi turakole uisukurige libono iga unisimu ya soire abasaba bachakire umate umuyaye karata gete gotora nense igento kirige tukurukana ki cause and effect igento kende tuamana kwane igento kirige ki divide and rule. Bono iga neringa ki lazima turutu into our tribes abantu batabenga kya omumanza inomobe omuikoyo nomobe ababara irenga kientambe into tora koraki lakini igente kigete to divide from the core objective Elinga, we want a better country kuruku Kenya. It doesn't matter matianyo kwa hereta, it doesn't matter sifuno kwa hereta, as a bakini as a William Ruto we don't see it. That is exactly what we want to see. Ekera emambia bono ekera tukurigera liboni gamalieta sokire yabantu osabara igete bali bagotebekana barwete chinkwana abande mbaraba bagwatorwa lakini kwate abalenga eyalingi coordinated a press yachire so immediately after gekorwe gyakorekanire baretire barikire emegano yabo uise kurigeria echi Facebook page cyabarayi abange bunaboni go ise kurigeria page yo mweshimigo kurunga Peter Kaluma chinsa isana ibiri chietire niga alika ananemo nago kwanera Sifuna Orengo Babu agotebega ali ino nigo yanyalte ko bage kuminyoka na kumuito muswati okurukulorin agotebanga muswati niga arengo mutakanwa bono intwetu abatigire asinyasai anago batebya lenga nigo mugororekana mwarete teibago bigachaga iga but is part of the few people bali gukwanera I blame you again ret injege ndo tatebe asi wasomire ometa baraya bange nande karumo ingo mugwati ande sana the sentiments ichi akorwa akoru sentiments bakana no bali ali ase county yae nabakenya kwa jumure bagustuka sana ikiagera murayi ochorire itukondiyo rate na CTV bose mutu ya abana bayi ko batebinga abanda abuna bagocha mokora mo bali bagabakwa no gukwana nanda baraya ba once bachoriro baromba bwate security baromba bwate baratamire lakini ntu abana inji ndubwate tokora turatamire igonare kubasabanga once abantu bachoriro kiro muntu nabwate yakiyokora yokonda bakora politics ya sawa kora nandonye muntu tarakora gasi enga kiteka rimwe nabone enga kike kirito baswase chikura bacha kurwe bitisho nga monta cha ndonsi abantu bakumia nintu ntu abanyene bone byombo muna vyombo vya habari egento nare kubasaba mboga ndato ko imisa abananchi na nebichana ko batebyanga politics is not a life and death politics will come and go for instance umugambio yo Raila Odinga ngarenga temiro burai tanya ko bonyora lakini nkobeka renge Kenya mu batebinga yaya ensi toko gende side ensi ngoyire toko gende side no turagende bia igabaraye bari gari kosemia abananchi tali okubatumika muna ntu abasaye boni getwe bangete next year
egento karigia kore katenta bunge ndogonya ukirulira next year we are going for that seats for those seats okay ndali tubaka ruchikura ende torete emiswada eri arakonya wananchi miswada ne chiribwinya chigendete kuba onchule birengera Mr. Rogers aseboniga chiribwe chinyi tokoewa abake sana squeeze ko raba kogenda na nepali abangi bangainiri na abangi naboko bachiribwe chinyi na to barora ekiagera boniga Kenya yaboni gisira kwa siasa ekuminyoka sana na kiro muntu na asomete na maitenga ngikonda parali ngokorandiki ngosiyando buguma bugani Mr. Sami Semambia bonekera to kwa na eye coordinated attack ya lenge kero koligereria ebintu byonsi byakorekanete someone planned na umuntu yoroberetie nonyene robot ndu asogete mapema abarayi bakora department y'obulendi bwense ya Kenya go sector y'obulendi bwense ya Kenya most of them talinga n'abantu abaliri Kipchumba muri comment munatogokwa na boni gomo waziri nilichi kasomerete koira niense rule under rule of law tokogenda tukoligereria Douglas Kanja nomo nyanyimbo somete sekerenge kiya bwate chisemi chingiya igoro ntwaro cyo mushimwa matiengi nerega gukwanera akaro koligereria ebyombe binde biroro bikire bire in place ikyombe buna ipo akibwata abantu basomereta mangana criminology abantu bagwenete kumanyanga kyubo salibo ko bogokolekana amano minto ayanat ntwaligereria ase engazeti ya lero gwara chikatuni chialengalia buna chi ebe enini I mean IPOA executive IPOA nyale ngora kinende no bali in that part of the institutions the institutions bonsi bauraime batoeretia magega inkyuma tegete koro kiwagabo endo koro kiwagabo ngelinga abantu abuna gwata muliko meno mondo somerete lichiko kalumo yobwe ko monyene ko reckless statements is a lawyer oyo no monto osomerte elichiko inkintete koeresera gaiga bono iga egento kia bere ngelinga tuachakire ento giri kurunga blame games usikurire kaluma ago tebanga ki egalia ino sifuna njachiete gatacho musubati kete nero mutakanwa nero okoraki nkiuma these are diversionary tactics chichite koro kinga ki ege yani batete kurigeri ege korwa keria korekanete lakini mbata itikurigeririe egento kia korete bara bakorete bonyaneki babangete omubango oyo igo mwana minto nanati egete kota babuli tangani no ringa amangana auto kunyarigeriga no boke ntoko ya burito twamana ko yarigeriga ki ngaya yini incident gundi simbara ngirete kubakai 2000 bakai 4000 incident yiwe kaira but do you know inga amangana ya gokorekana au fa ababangi abagusaba abarubiri ba mangana ya bajerubire tinga yako genda baka do you know nga omoeli wa mangana ya gabuna baya bangete inkyo kale inki aba Kenya bono igamuno yo mintoroja ate abanga ki ase tuikira basaya baito bono iga entonkiri yakorekanete ke umbugalia ke karba kanona abangina baito bili ase chinga kichi cyabona mbona abantu bakona kubagise ptia sengenjonga yoko nakubagurie bintu gari ke korekana ki yakorete kanete kebe inki gekogera amangana ya chaiga na sengenjo yobura yobobe ne omo na tabia director ya embekere ke bungo gete ya no nganjere iwe ke bungo kimuna ga yoteba asenga kiyo na mobe mukolera n'obururu asengencho y'omurutyo ino oyumwe echorerete tari muntu okorete ki tari muntu oche tokabacho korenda omonene takoba ogokore ki ogotegerera okolera kwa ino inkindete goteba abarayi abana abarayi tochorete nyasaye otoire ribaga riogochora abarayi. That is why election you go after 5 years to review abantu abatu to akorda ki to echorerete inki to ebukwe odana to irulibaga a responsibility etali ko gumuntu nde nga mogende mwechorera abarayi baino abarayi abono muno babo Peter Kaluma abarayi ababo Gladys Wanga bago itera manyinga sengenjo yokonyora obomunyamasi bwa kisiasa nobonya masio bwake siasa noboko nyorua sengenji uitera amanyinga ya innocent Kenyans bade about their businesses bakogenda osonyo no munno yota chetu oso umuntu wage turu musigari oyu nobolendi are ko abanda baka none chiguni echi
musigari uyu otogere abararia abaiga baje abariki ba bichigari cyabo cyate tu abande bonega ni chingoma bakurwari nyagitari n'abantu bagotoa information direct information ilitwa kwana enshrined in our constitution. Okay, ekera mjamano sana. Ekera tugere na egaiga bon culture ya chakri siasa ya rorekane boniga. Ekera togendrete kuna kugendera boiga. By the end of the day, casualties barorekane barabunga bantu mbaro basiri ubuma bwabo bantu mbale batigeru long term injuries chinkoma chinde batanya ariko we nabande abande gotigeru bali trauma bunabonegekera twaligereti chinse mu cyul kalau twaroche expose kyalenge sigeta senia kemo kyale koro kingakia abantu bagende tubabagwetira mu cyando tali homa biyoka tugukwanira twabere tokora no nyane chinse mu cyagusi space punabonaye no muntu amenyete no barema eteligo kobo yese siaso chikobaga okara go chibo Mr. Rogers Fiango tebiga kero muntu na wata ambition ya yasa maisha nje muna Rogers omoyo na kolide egaskurunga community health promoter ingo korabo kaboninga I volunteer as a community health promoter ariye chichigeito chinyomba chinyingi na soete kurunaga chagete inare ko buri yandali nene kurwa sengoro yani ikega the living standards of our people that pushed me ngatebanga nyasaye kubura kibu yanso asobura yo I'll do something different kwa sababu ebintu ne bingi bigocha from the national government ebintu ne bingi bigocha from the county government but konyoro murayo wate omoyo nenkoro yogotena na wananchi nereko bigas that's why kingora siasa yana ali kanisa kero mutare kanisa kana ukwani abantu kero ngogenda siji barasa kero ngogenda sumo ebonje bimupira nkora esa abantu ba mintunga politics of today kiagera the past perspective was that we are voting a political party we are voting someone who has got money but this time round if we elect a leader who has got an ambition who has got the people's delivered heart elia koranga ki ya yeme chande twetire pamoja one single source of Rayol I'll try my best okoraki konye ko change environment yetu ekiagera munekero ngocha naligereri okonyoranga from the time tu agete chikula 2022 muraitanya gocha ko make a step kwena saba na nchi kwa bulinga ki ga ki asset mechande tu ale gwetera we have tried this na kitoko gocha motua eba ko nyente 11 to na bonga liba chagere gocha wacha ko sibi metaro wacha yakoraki once van all the week are you guaranteed that they will be working for the people so next year mnatokonda so jagusi abantu abange bone onyo no neru mune yo monda so bete chibe sabe geteme kabisa batabanga ninjengole chikule chingoleki but na ngobenda gusisitiza na kwateba iga next year muna aliole karau ba kwa chikula chichabo chi by election eba tuwe mattress bakaegwe meri no nyina sa macha atali abantu baratambukire bakaegwe gas bakayokeregento but choose a leader next year tokonda so chaguzi be given anything even the beyond simple bia corruption bia gwente kwa gache para bia balenta kwa elimu lakini babekira umuko bache kwa abantu babakire chikura choose someone who is ready and responsible for his people watebiro igoro yogo chora ku muntu le responsible na ndori tayari guchikobaga konya abantu tekera tukuligera yugo siko kubugima wakwanira abantu gwatebanga na ube chorere to murayobo but ubugima bwa mwanya abantu boninga mbura at stake tumuralia innocent usikuligereria bono iga ondete kuna kwira na galia singa city elio na yale gototebio ubugima bwaitu bono butora at least because twairwa mega negite kende iyo nzikeliga bone togotoa security there is nobody who is there for us bono mwananchi utigeirunga bono itachere ande irie kero wetachera turae environment ingia yo wetachero kunga no nyare wekonya tukunyara wekonya ndebi ngaki ite kunyare kananga bazigari bara against you aya chiguni chironi your neck uyu mabuga onkaibole so it means nga a country yiga needs ya netakeire ukurigirira gukoyia gose yani a restructure elie bwenete nga umwana in other countries I remember again tugete kia korekanete enga kigete iga kinda so muchie wa America enga ki abasigari kusaba abana jeshi ba kwete in Afghanistan
oyo olenge umuraibu ensenga kiyo Barack Obama communication umete as umuraibu ense communication inkoberi igoro gari ne bakare ndege igoro. I think kinkonyolete buya he was going to I think Australia. No alikwenda Australia sing umukutano ulengoro kwenda ku address a parliament ya gari na manganande ye country ya that kwenda kubalira asenginjo ya relationships je country ejo igoro gari asale mbeigoro ikanyarikana nga abana chase barenge banenga kiyu bakule in Afghanistan. Do you know what he did? He turned Israel. He went back to the US, went back to those families. Akaenda kuba Paul, because this is a country values. It's people. Yani the people come first. Abana nchi bagoja first. Akaenda kai family you Paul. Akamana kuirana kogendo emission. Wono iga into Kenya tofauti tubwate nelinga. We are on our own. Nindu to gwetachira ekero kurige linga no nyene serikali ebwene to tobulendi teriere nere erose tienchero kusabara ibali to chore te bali to chore te mune kibungo giateba abara yaba nana ubago to bekere mekurugoto usibago to bekera bakobeka magimaito aba in danger asokoleta guns nande abagunis yabambarabi naba murabamindu naba iseke bamindu no ubago chabaye webesa batani kubaba ji animal acha kuita abantu wacha kuita abantu ege korugete kitaga neiri in our community nande kebwene tena abara yaba tuwa chore te bona I singa egento kiatoro kiringa ki abatali abarai tutakiri gutwara na barao. We need to change. Okay, kerto kwa negro ya maunchulirio uise kuligerio mwanchu muligerio semambia bono chapto gitake 15 nemo maiga ichinsa isato Mr. Rogers abarai they have changed eba kuruterana statement ya Kaluma yekomochi abarai balinda mwananchi statement ya abarai balinda mwananchi igekomochi abarai bali babuna ba Peter Kaluma no komochania. By the end of the day ondete yogo kwanera igoro yoko be komorembe barabuka abanyane baendete komochani uise kogenda boniga ase page none yo muwaziri Kipchumba Murkomen nabokonyora chikorutera na chinsemo ibere at what time tocha gutwara issues chire chi abantu akira abantu baendete ko babakurutera naboigo mwancho muligilie semambia bono nabo gwa kesi migo chaga igase studio kira bagendete ko babagokwanera okwanera igoro ya biri bigendete ko babikorekana ase siasa na nemona saba sai bagendete ko bakubwatani gunubo sali buli bogendere toro ase mambia bono kira togendete ko batugokwanera litukuligoro oyo rumurai nande mujumbe wensemo ya Kiharu okorunga Didi Nyoro niganyarte ko ba neregago tambuka korwase kiama kia UDA konyora liri mapema ngangurwa roro kurende litukuligoro niganyarte ko baga swagende nga People's Progressive Party PPK kagerete mwanchi muligere ekyo anyarte ko baga tebanga nigo yechiko bage ko ba asobwamo bwe abali bachiko bakwamereria serikali na nemono agatebekera ba Kenya bako bakoligereria ebyama nabo yugabara ibali bachiko bagochorwa korayense ya Kenya ikiama kia kebe yekoligererwa samini mate rubwate birengera kulende tiganda igwo muligereri nkia ukwana asemambia bono hello nsoko bwakire hello njengoro kupita pita nga yokwa na koro bokwana koro Nairobi ya Nairobi nene no tole na intu onde kiturai 45 je kuringana na sasa idi benare nge ukwane raiga number 1 muna ntu aba usiyo toboneta kwa ente ke mori tangani eke so abire ente ke mo asinara una rore my brother neria kwa na ui kwa nerinda ikako asinara kwa na raigoro ya umura yoyo mo oyo ko kunga nere murukume umura yoyo na iguga omwendo weke gotebanga na so mereteriki sinanya kwa iki ko ligo so meruanga iki ko so merene yo goitaba Number 2 gari ya maandamano nara betali kule ndo mabei mate mabei gari tiri kuyo musikari ni gabonete kule ndo mwananchi abe chokora apo muntu ndegwense na nyeno musari musikari ndabonete ko moita lakini bona magoso umusikari nerore nejibun umusikari gagote na maiga ye egun ye itomo no nero munyanyimbo yo monasire tubu gimakuru ororo umunyanyimbo yo go sokora kuwa ne manje pita
gasire cyo maybe igo numwe no na bana ikimba kwa toboro. Okay, sawa sawa, asante sana. Nsoko Bwakire? Bwakire. Bwakire uya. Bwakire biyanga gyogendrete. Miyane ko rwaye tamba. Ogo ijana no go kumya nebiriro. Ekero iya nguna ekero ko bibesa umwana okamati ajukoitwa. Ayoyo ngo nisabagidina naji ko bamoyera kikotago. Abara kibatale wacha bato omorembe mano mwana inchi abagoita nanda uwa bwate chikura. Batago tikatomo tatera bunabo tera lakini goikete batoganyerantebe. Okay. Bata bona goita bande chine chikura bado bagendera tagotia naende ekwese yo kenyane. Utirie amataraka yakomeka akwebekera kana kusema nkori kyagara abantu bose barure oroda abantu baye bagandra taguta mabuti asebya mabindi murukumeni okolire asibuna yama kyanga korote kwezi Liboli nene sana tigangenda soyo Nsoko Bwakire. Halo munisete Bwakire. Bwakire buyani ngoto kwa nerese mambia bono. Yongo to kaza koroku. Kisumu Moroni gose Kisumu county. Gagyo dogorogo. Nyoli elieta liriao. Ona ngo tewa iga. 1992 nalito anzeta mangana ya kiraje sina nini. Akini yo chikolire libuyo korana bono gochiwesi pokoti no abantu bagotera abantu bali abapokoti mbere ntemagera. Lakini noma tena uza kubwati buya kiraje zile kionzi prim tuko ndio nyomba yana ko yoro rumo tnaro ore korokoro dodo lenga oro rumo to mo besano lenga no bokabiro bonge. Yo lengo mubunga bo ororo akagora magute ngakije taba neba nabako ya babanda abayega bo mazina nabagusiba mito bamenyeto. Mutambe kinyombe kionzi pia bapokoti bera kitema ya bakabate no. One yetokero Ndiko jiko samba nyomba ya mugikoyo wala ya mugusiye ndokero ora bakunganya bakagenda bakabobolya ebo magaka ego tumanya ine naye nyategakiye bono ibintu bino karaga cyaga ega muga ndembe yende koera kuira ne woni. Okay. Omane tewe pokot na bere ego za kubwati kapite siasa ya wesi pokot. Tuko ni nyomba ya nakolia kibo to za kubwati ga ega Kisumu infasi nenyete. No mokolie biashara ndebo wisi bao Sumunero yarenge boti sana lakini umaita abantu batamire kurworo sana igora yabangwa na abami to tiko tana abagore lakini rero bube bwabo akwate yeso yete bakubwati sana banza kuzamba za bindi yabantu bati yabantu bona abantu maite batamira bagikoyo batamire ko ababuti bakemba roro lakini rero maite mina tutarukwati bona ntuno otole abantu n'abayindi bakire. Okay. Okay, asante. No ya gusijibura burunjiro. Okay, thank you so much. Kwegure okwanire. In fact oletrege ntekene sana. Kiraira nese myaka ya magega. Story you ya lotodo nyorete kera ba moretete wateta sirete South Africa nyanera bagukwana imbengo ligero litiganda rabwate yo mwali tunyara ko batukwira nasmuli Nsoko Bwakire. Bwakire buya ningo to kwa nerese mambia bono. Siasa yechibura buru Mr. Mungei. Abantu na kuboro kereria yara maya. Bono tuite ako uburai. Akero boy mukia abantu bari okugambira naende kwa makuba usura naende bugu tukia ko koreta ziburu. Igo mugambi mboko yengereze. Okay. Ekagera omurari gakugambira ibarimu ugambira abantu bose sipenzo cyose lakini abatema kubabeka buya oborokereria yaramaya. Okay.
lakini bona keroko nyorana naende kwauto ira bantu bali okora na bona ndo kutumia bago ita bambe okora ya no ruoro to ikai. Asante sana tigambwa teyo mwelio soko bwakire. Hello okay tengira ne libulinde na kuboletie likera bono tugukwanira na boniga baraya babakurutirana kiro muntu na barate banga baraya ba koraiga babwene tabaruo kwarali bakurutirana oyo rutero oyo engane yungo chere ya chanda sani kyagira barayi bakurutirana magana muno yo makwanira bwate birenga murayi onde bwensi yokochorwa ekero turase campaign trail kiro muntu na akonyorwa tebire nga nchenkore kagino murayo yo mokoraki okochorwa. Once you have been voted in, those who supported you and those who didn't support you bonse na bananchi you must work for them. Lakini yokonyora umurayo ikiralia ekera ikirali muna sa president ochora lyakochora nga naba CS libra kakochora umuntu takire kochorwa osomerete gasielia okonyora quad is allies. Okay. Wane kera wa desallies kwanyora ngambale kuchari okore gas ni master komategi ntakoraki aokora kwanyora ngachibura guru chiachire ngaki ya siasa gastera akorwa none siasa yanya kurwa bisi chiko gilinga ki egento kolina teteke koru epara ya very implemented ya koriru kwanyora ngachacha gilinga kurterana noyo kera gilinga ya siasa. Okay. Ndara bwate yo mweli makwire na sole samina yokwanira igoro yabana siasa buna bakuruterana mangana ekera abantu basiri ubugimane bo yabo soko bwakire wakire nsoko niko tokwa nerese mambi yabono moko na pita motuka korunya isana wale chuche mambi yega ngakimnye juja bwakire motuka chucha bwakire nyasa utu. Okay ya mubutokeire unfortunately ya mubutokeire soko bwakire. Hello bwakire buyake yeli ogirie TV tokwana ngakimbia tole musbati kwanango ninko igwete tegere sim tige TV go tegere TV Okay, ngayoba na gurumo swadi. Okay. Ubuli swali ligia sana. Na I think no tokolera abo. Sami na nje diganya nene swali lyo muligereri. Ngai agenda ya jete. Agenda ya. Ya maonjore lya mayo burai. Mogi no temire bono. Diete lino lya jeni ziri libure. Oba tekero muntu kwa noche oburai no bungano tubuna macha kubinya. Igo konyora lazima botuare nona macha ko yani ko sono ne nini akemeriko gekomera ngonyora uri nga lazima ke gwa macha usimbura bake tukimanya gokoraki kimanya go elieta lili gwa kwa na kolereta. Enjera nkinde intata kwera na riswali lyo ngino you in this way. Enini gose nga oburayi obubuye gose change ye abantu batakere change ye igo ya oro kirbono kurwa sabarayi tubwate nga ntoko yenyora tari aba barato change ye akiri abasaibuka abanyana responsibly na Rogers yataba ngamba tete kore tenchire ngaho yo gosimike kiriri kyarorekane kwaba ya violence kiriri ya violence igo kire nasenye nje abantu bategete kwirwanira yani nabantu bategete ko muna litota kakotanga nabantu bategete kogokia it's under ne defense from a camp ya Bokaluma. They want to defend
eidekere gokiabo muna bono ga tutama ababuno batanga intune otole broad based nande muntu tayo bwana tukukwana gento kende bogere tofauti. That is not how Raila was running the Luo politics. The Luo politics usikulirienga gia Raila, it was just a natural move ya ariko muzabantu. N'abantu mbale ko chaka seginchi ariko bekuga chie ni seginchi arengo orabuna kondere na other parts chie arenge echi okurwanira Raila. Tali echi okurwania. Kuna bona go seginchi aroso bunga abantu bache kurwania abantu bande bagocha bakisiasa. Kera muntu mbale ko chokora peacefully mukuta no yokora asengenjo ntubwata abantu babwata vision ya unulega innocent ne vision ya Rogers teko bayane asengenja amarorane na bako beto bauti because indenje ngoro kusama ayokoro ku innocent. That is why ngaki you are by your name and by my name na Rogers bunalega ebintawo korane bingwa kore they are different. So burai buitumbu kubwekana ne na Rogers yataba ngaki asengenjo yokubalere nganeri aba nini abasaye ba aligeti ekera naso bogambi oboiga neri batagete ngaki intuge ntototagete neri ngaki tonyoro bora yobu yakubo kuru the right leaders. No nye muli community gata nirete no nye ministry ya justice kero akole abero talinga toyete duale osometa mangana yote na bintu binde acha ko tenene ministry ya health. So why am I saying that? Obole mo bunu bora yobo be no butabago obole ubwa kerengenjo igobora ase government just because igoro musani ono innocent kuna achira ase tinko gotika maiga sen unit na yoragere osina yongetelie bintonse na nje men. Okay. That is Thank you so much Mr. Sam Taite tokole Mr. Rogers sekere tugokwanira liboli ryo muligere lina litugokorera abasaye babwatekerenga baonjokira babere bago. Where is the agenda linande nabuli kale? Asante asiribaga munankana zitaiga na gokire sana ikiagera na chiri kugiria so mtandao na rode ngi channel nge around mbia mwete ande oyo mintate banga diriba bwate kirenga kiriyo kwandari parliament bwate kirenga kwanda gusali ebare ko gendari asinge their voice was not captured and was not taken for bwate kirenga kibyo kwategera bichana ebyare kwandari inde voice yawe gwekane nande bakarora serikali koigora simatoke ndale batutegerere inare busabaiga. Next year we are heading to an election. Heading to this election taringa ntu abasaye tu atigeta mangana ritu abugate yo bonjoli buburai. Next year etokonda to the positions ende toke ndali city hall abantu bagenda ariko se arinya mira the county elide barete amaro yabasaye asiki asaba na inchi to nizungumzie mambo ya Imara Daima kama mimi the incoming MCA of Imara Daima. Gunsim is not wanted in your country. Once you are umeitwa uweze kuharibu mkutano wa kiongozi fulani, hiyo sio kukujenga. Kama kijana mwenye mzazi wake anatarajia kule nyumbani angesomesha amalize shule na apate kazi ili aweze kumsaidia. We have other alternatives. Wale viongozi wamekalia hizo viti wazungu wanasema, tunasema hivi vijana whether they shape up this time round, time is up, they must vacate their seats ndio ndiposa tuweze kuingia pale tuweze kuendeleza Imara Daima mbele. Bia mono sana. Akangana kamunale nale gukwanira tugukorera iyo nale batabanga ki oburayi bugucakiranze obale uburayi boitoso osebusalikete busagirete kurunze buna bono ntebe ase buna bono twenzi Nyamira tuku account yetu ne ya Nyamira gotora aliase account ya Nyamira na abarayi tutagete abarayi kurwo bo MCA gutira bakaze governor abarayi bali bara accountable negazi bakoleke mandate bayire inkindete kotebera nga ikina ekerenge kenene tutagete Nyamira yaito teko banyamira nonye nturabe kabarayi nkubolie innocent uranyoru muibyo moke no muibyo monene omogotu in terms of age muibiki ora trust ndedongira limanyo ko statement ya neo mwali muibinare ntakere go trust wol muibita yota kere go trust inkinda ete ko tebya abantu banyamira ngelinga kyasinge njoburayi boito bakatoboigeke ase amarora bosyo nerinda ete ko tebanga oburayi obotutagete lazima tobo chake ntutuwe kabanyene no murayi togo joro turiko jora muibyo moka ase miaka
nani ndo tagiti muimo kwa tu ase miaka tigato choro murai buna nja bona umuntu ari kumburi nga Nyamira county muntu kina na ari gocha ko burai iranerie kwara kwebori onkwebori nga kimuntu kina ari kwa iko nari ko umuntu ura proved okorire gasi umanyikanite nga no muntu utari kora ole corruption free utana ko mayona gento kene gyose nani ndete gukora ngaki abantu abaito ba Nyamira komoko na kuringori na kwara bakorora nga muntu kiura atokonye nje nari ko ba umuntu kurugunga kichemisongera ke muni engineer aende abe engineering abe system engineering yokorosie county yetu ya Nyamira. Okay, asante sana mbiya mono Mwancho muri mbiya mono Mr. Rogers. Thingi toje tumera na ntoje tutwarege ikaro yo kuri linga gitochi kora ache county sana. Santo mama kwani agira toiga. Bachi ko hitambata inare ngeti vitimba kwaniti. Watu wangu wa Imara Daima, let me take this opportunity to congratulate you na niwaambie kwamba in 2022 tulitembea pamoja mahali tulifikia na zile kula zetu hazikutosha. Next year God willing we will be there and we will stand with each and everyone tuunde serikali itakayoangalia maslahi ya wananchi wote. Na Embakasi South mnajua ya kwamba ni Mheshimiwa Samuel Masaki kwa sababu ana jawabu la ajabu la kubadilisha maisha yote ya wananchi. Okay. Wajumuliri na njira direzeje ncho bodo yali ngenga rende ekerakurwese wodiere y'abantu bara ekikabira kinyingira bagukwa n'igiswahili tiaturatigrabu cyabutukira 35 mbuya mono mu director na Sokonde Merelia no anya na itaniria soro beberu bekeire chinguru ku Innocent Onyango tumira na mambia litukulia tichi gatatu na bwigwete ng'amasunya na arongo na gokorande mambi tokoboka rende togendere mu rubiri bw'ensoko bwa kiro yaje. Eye Nensoko TV.